Ingat lôn Teungku impai lam pulo Teungku watèe jibeudôh ié kèe lé peue nyang kut. Ucong bak rambot di sawah. Tapi sampai uroe nyoe hana neuseumayang. Tatanyong pakon hana neuseumayang, jaweueb trauma Teungku. Asai lôn jak bak kulah lôn eu ié gok-gok ka seumayang bak keunan. Gobnyan keu ié kulah trauma, geukeu ié Extra Joss hana trauma ma. Lam paih lam kulah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Innahu huwas samiul basir. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna Rajaba syahrullah, wa Sya'bana syahri, wa Ramadana syahru ummati." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma a'ti baladina Aceh ya Allah minal qaumidh dhalimin. Allahumma a'ti baladina Aceh ya Allah minal qaumil munafiqin. Allahumma a'ti baladina Aceh ya Allah minal qaumil murtaddin. Bibarakati syahri Rajab, wa bibarakati Ka'bah Baitullah, wa bibarakati Madinatil Munawwarah, ya Rabbal Alamin. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Rabbi shrah li sadri, wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, hadirin wal hadirat, syedara-syedara seiman, sekeyakinan, sebangsa dan setanoh ie. Mari ban bandum sigala jeuneh pujoe geutanyoe puwoe keu hadirat sidroe Po teu Allah. Allah nyang ka neubi beumacam-macam nikmat keupada geutanyoe bak malam nyoe. Di antaranya nikmat neubi lé Allah nyang paleng rayeuk, nyang sering geuseubut-seubut lé ureuëng nikmat iman dan nikmat Islam. Tapi di balik nyan na nikmat nyang paleng rayeuk nyang sering geutanyoe tuwoe, yaitu nikmat geubangkit Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe. Kareuna na Nabi Muhammad kheueh tateumeung rasa nikmat iman. Kareuna na Nabi Muhammad kheueh tateumeung rasa nikmat Islam. Juga nikmat nyang paleng rayeuk, nikmat geupeugét geutanyoe lé Allah keu umat Muhammad. Alheuh nyan nikmat geutanyoe geupeulahé lam bumoe Aceh, lam pruet ureuëng Aceh nyang mayoritas umat Islam. Nyoe kadang-kadang nyang le trok bak keunan tuwoe geutanyoe. Juga nikmat nyang paleng rayeuk, nikmat iman dan nikmat Islam. Mudah-mudahan nikmat nyan beutateumeung puwoe troh bak Allah. Dilikot nibak nyan, seulaweuet seureuta saleuem saban sabe hana pri-pri geutanyoe lakée geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan neupeutroh dan neulipat gandakan keupada junjungan alam, Nabi geutanyoe nyang malam nyoe taperingati peristiwa Isra dan Mi'rajnya dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, yaitu Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga kepada keluarga dan para sahabat, dan juga kepada seluruh tabi' dan tabi'in, juga kepada seluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid atau ulama-ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutaqaddimin serta ulama-ulama mutaakhirin dan ulama-ulama yang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman, yang mulia dan yang terhormat ubena gurée-gurée geutanyoe bandum, Teungku, Abu, Walid, Ayah, Abi, Abati, sebagai pimpinan-pimpinan dayah atau pimpinan-pimpinan balée-balée beuet. Yang mulia dan yang terhormat Abu Imum Syik Masjid yang geutanyoe cintai, juga kepada seluruh imam-imam rawatibnya, dan meunan cit penghormatan lôn tuan kepada Bapak Geuchik nyang na di Gampông Beurawi, baik Geuchik baru atau Geuchik lama, juga serta perangkat desanya. Yang mulia dan yang terhormat Ketua Pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudinya. Yang mulia dan yang terhormat panitia dakwah. Yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh unsur Muspika dan seluruh unsur KPA, juga dari dinas-dinas, baik dinas syariat Islam dan sebagainya, juga yang mulia dan yang terhormat, yang hana mungkin lé taseubut satu persatu, kepada seluruh hadirin wal hadirat, dan kepada protokol yang telah memprotokoli lôn tuan. Hadirin yang berbahagia, singoh pih na dakwah di Blang Padang. Peurumoh Ustaz Jeffrey Al-Bukhari almarhum. Jadi malam nyoe bèk that brat inoe aju, sebab na lom singoh. Jadi malam nyoe lôn tuan sebenarnya pih memang leulah that-that. Mulai phon Maulud jadwal dakwah sampai malam mak meugang. Malam mak meugang piôh dakwah nyoe nyang ka lheueh lôn dakwah ka 130 malam leubeh. Nyoe bak lôn dong ka meutot-tot, su-su hana teubiet lé. Jadi nyoe lôn tuan lakèe meu'ah, kadang dak teuk, kadang roh bagah meupiôh bacut. Kadang poh-poh 2 roh piôh bacut. Nyoe malam nyoe tatamong bak inti permasalahan. Peristiwa nyang taperingati malam nyoe peristiwa Isra dan Mi'raj. Di peristiwa Isra dan Mi'raj nyoe peristiwa nyang luar biasa. Malam lam donya nyoe nyang paleng mulia, malam lam donya nyoe nyang paleng mulia, mulai phon jeuet donya sampai kiamat, nyang paleng mulia di sisi Nabi nyan keuh simalam. Malam 27 Rajab. Pakon bak malam nyan Nabi geutanyoe meureumpok kalon Allah ngon mata ulèe. Jadi nyan keuh nyan malam nyang paleng mulia lam donya keu Nabi, keu Nabi. Karena beliau dapat melihat langsung Allah Taala. Keu geutanyoe umat, malam nyang paleng mulia lam donya nyoe nyan keuh malam lahé Nabi. Seandainya hana lahé Nabi, hana Isra Mi'raj, hana meutateupeue pih deh. Hana meutateupeue pih, laén-laén buleuen hana tateupeue. Ka hana geutanyoe. Meunyoe meunan malam nyang paleng mulia keu geutanyoe, malam lahé Nabi. Keu Nabi, nyan keuh malam 27 Rajab. Jadi peristiwa Isra dan Mi'raj, peristiwa iman dan kufur. Nan deungoe, nyang ureueng inong nyang ka na neuba-neuba aneuk, neupeuseungab, nyang seungab ngon dot, neubi dot, nyang seungab ngon dik, neubi dik. Nyang até neubi dot ngon neubi dik han tem seungab, neucok, neugidu. Ha? Han, pane mati manok saboh-saboh umpung neugidu aneuk hana. Jadi dakwah jih ka hana, meusibuleuen sigoe hana teuntèe, meusithon sigoe kadang hana. Jadi bèk sampai nyang ata trép-trép sigoe keucewa lom, keucewa gara-gara gabuk aneuk miet. Bèk lé nyoe ka siap untuk deungoe dakwah. Bukan. Peristiwa Isra dan Mi'raj, peristiwa iman dan kufur antara kafé ngon Islam. Sebab setelah terjadi Isra dan Mi'raj, ureueng dua boh versi watèe nyan. Sebahagian ureueng Islam watèe geudeungoe cerita Isra Mi'raj Nabi beurangkat nyan han geupatéh. Sehingga geubalek geutamong kafé teulai. Na ureueng kafé iduek iseumike, abéh iseumike, dudoe mengucap dua kalimat syahadat tamong Islam. Meunyoe meunan Allah Taala peue nyang geupeugöt lam donya nyoe tidak pernah luput daripada hikmah. Akhé deungoe nyoe nyang jeuet ileumèe Nabi. Jadi bèk tanyong meusi bak teungku atawa bak ureueng laén, tatanyong meunoe. Nyoe hana tanyong jih. Keupeue Tuhan geupeugöt ulat? Nyan jikheun tanyong keupeue. Nyan deungoe? Bék tanyong keupeue Tuhan geupeugét puléng. Meusti taba, keupeue Tuhan geupeugét gunong, keupeue Tuhan geupeugét uteuen. Hanjeuet tanyong keupeue. Nyan meunyoe bahasa dari segi ibadat, meunyoe tatanyong keupeue Tuhan geupeugét, kureueng aja. Sebab Tuhan peue nyang geupeugét nyan hana luput, hana mayang-mayang, hana meu'en-meu'en, tidak sia-sia. Broh nyang geupeugét Tuhan, broh-broh nyan na manfaat. Meunyoe meunan kiban cit tatanyong deungoe, tatanyong peue manfaat atau peue hikmah. Peue hikmah Allah geupeugét pulan. Maka setiap peue nyang teujadi, semua ada hikmah. Malam nyoe sampai hana jadeh bagi piala. Pakon hana jadeh bagi piala? Nyoe na hikmah. Sebab teukeudi teumeung piala nyoe mandum lé awak nyan, na nyang lumboi that meuteumeung, teutap ka lumboi that. Pakon? Lôn lumboi that. Eh, wahé Tuhan ka lumboi that. Meunyoe meunan mandum na hikmah. Aci neu Allah geupeugét na, tidak luput daripada hikmah. Di sesuatu geupeugét Allah lam donya nyoe, adakala untuk geutingkatkan iman ureuëng nyang ka meuiman, geupeukafé ureuëng nyang ka kafé. Aci duku seumiké dia. Ék muphom surah lôn. Geupeuiman ureuëng nyang ka meuiman, geupeukafé ureuëng nyang ka kafé. Geuseuôt lé sidroe ureuëng, nyan hana manfaat. Ureuëng ka kafé, tapeukafé, keupeue hana, keupeue manfaat? Ureuëng ka meuiman, keupeue tapeuiman? Keupeue cit ka meuiman? Aci teungku lop Quran nyan hana manfaat. Di dalam Al-Quran, mulai phon Quran tareumpok, mandum-mandum Allah le that geuh, "Ya ayyuhalladzina amanu." Jadi amanu ureuëng meuiman geuh, ya Allah. Adak meudeh ka meudulé ureuëng kafé geuh. Tapi bak ureuëng meuiman geupeugah lé Allah, "Ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis silmi kaffah." Hai ureuëng meuiman, tamong lam Islam beusempurna. Padahai ka meuiman, keupeue tamong Islam? "Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Hai ureuëng meuiman, jaga droe dan keluarga daripada apui neuraka. Ureuëng meuiman, keupeue jaga droe? Cit ka gét nyang ka meuiman keu Allah. "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih." Jadi mandum-mandum ayat dia le that Allah geuhôi, "Ya ayyuhalladzina amanu," niet that nyang geuhôi, "Ya ayyuhal kafirun." Meunyoe meunan mandum na hikmah. Meunyoe ureuëng ka kafé teungku, meusti teukeudi tapeugah naseuhat keu jih, beurangkapeue jeuet peugah, tetap tidak akan berubah. Pakon? Bak phon ayat Quran Allah ka geupeugah, "Innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun." Sesungguhnya, innal ladzina kafaru, mereka yang sudah kafir, ureuëng nyang ka kafé, neupeugah lé Allah, sawa'un. Peue makna sawa'un? Sama kheun Tuhan, sama saja. Keu contoh lam tafsir Abu Lahab, Abu Jahal. Nyan hana makna dakwah keu ureuëng nyan. Walaupun Nabi geudakwah, tapi hana makna. Allah neupeugah sawa'un, a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Adakah mereka diberi peringatan atau tidak? La yu'minun. Di ujung ayat, mereka tidak akan beriman. Meunyoe meunan na ureuëng kheun, tsunami di Banda Aceh hana makna meulimong. Keunan ureuëng kheun? Hana makna. Pakon? Karena di Banda Aceh uroe nyoe teudaeu ureuëng sôk siluweue keutat. Ureuëng bajée pas. Malah lôn kalon tanyoe bak meuseujid raya lôn tuan seumayang, nyan dikeue meuseujid sudah menjadi pajak. Ka jeuet keu pajak. Ureuëng meukat balon, meukat sigala meukat, di ureuëng meukat nyan tan geuseumayang. Bak binéh kulam lom inan meukat, lampah lam kulam, lam kulam taru dulu. Nyang dong ikeue meuseujid, nyang foto-foto macam dum inan. Meunyoe meunan na ureuëng kheun tidak ada makna, soe peugah hana makna? Nyang peugah hana makna, soe peugah? Mandum na makna. Rupanya tsunami barosa geujok Tuhan kon keu awaknyan. Tsunami barosa kon keu awaknyan. Keu soe cit? Keu ureuëng meuiman. Nyang barokon ka ureuëng meuiman nyoe iman ka laéh bacut gara-gara geu-eu tsunami. Meusti tabuka keunoe saboh jeuet. Balik keu, na monitor keunoe. Saboh muda. Laén jeuet keudeh meunoe. Nyoe hana su keunoe, kiban cara. Satu. Ah, ciri kan? Tsunami barosa geupeugah lé Allah keu ureuëng meuiman. Nyang barokon ka meulai laén bacut meutamah iman. Nyang beureukan kana seumayang limong boh watée gara-gara lé tsunami meutamah tahajud ngon duha. Gara-gara tsunami baroesa beureukan beu yak beuet meutamah jimot yak beuet. Keu awak nyang hana tem nyan cit hana sapeue. Hana kon keu awak nyang geupeuingat Tuhan. Ureuëng-ureuëng nyang ka memang ka geutôp pintoe até lé Allah, khatamallahu ala qulubihim, memang ka geukunci até. Beurangkapeue jipeugah nyang hana seumayang sampoe na kitab hana seumayang. Tatanyong bak ureuëng nyang hana seumayang, "Droeneuh watée tsunami na keunong droeneuh?" Geujaweueb, "Lôn phon iba lé ié." Phon that lôn teungku impai lam pulo teungku watée jibeudôh ié kée lé phon nyang phon. Encong bak rambot di sawah. Tapi sampoe uroe nyoe hana geuseumayang. Tatanyong pakon hana geuseumayang, jaweueb trauma teungku. Asai lôn jak bak kulah lôn eu ié meugok-gok ka seumayang bak tsunami. Gobnyan keu ié kulah trauma, geukeu ié Extra Joss hana trauma ma. Lam paih lam kulah. Cit teungku kalon lôn peugah meunyoe hana manfaat, nyang peugah hana manfaat, itu cit Allah teupeugah sesuatu. Allah hayeue teupeugah sesuatu, geuyue teumike bak tanyoe. Allah geupeugét makhluk lam donya nyoe na nyang leubeh raya, na nyang leubeh halôh. Ubeuet that. Allah geupeugét gajah. Ibu tahu gajah? Geupeugét leubeng lé Tuhan. Ibu tahu leubeng? Leubeng. Enggak tahu leubeng, jangan tahu ni tu. Sebab ureuëng Aceh lagée nyoe meukeulidô that. Hai dah. Bunoe lôn piôh inan kan lôn mubloe bak keudè. Ni inan meukat. Dia lôn tanyong ibu, "Lepas lôn hanjeuet boleh, tak ada sabar lagi." Wahai lôn, lôn hanjeuet urusan manusia. Bahasa Aceh ka peugah cukup, eh. Hai peugah bahasa Aceh. Tapi dah, dia lôn bahasa Aceh. Awak Aceh cukup umum. Siaran radio Aceh, hai deungoe. Aci na penyiar radio, nyoe peugah haba. Ini ada sebuah permintaan lagu dari, nyoe dari Ngelon. Oma, oma, leupah bak lidah tamat, pasoe u luwa lidah. Beurôh-rôh nyoe bahasa Aceh, bahasa Aceh beurôh, bahasa Indonesia beurôh. Nyoe peugah, peugah beurôh. Bèk dia tahu meukeulidô, bahasa Aceh meukeulidô. Dipersilakan kepada Pak Keuchik. Hai tadi. Pak Geuchik. Pak Keuchik, Pak Geuchik. Ilôn Aceh Timu je. Masa iban Aceh nyang sa gitu leh. Boci deungoe lé. Kanturi leubeng, leubeng kanturi. Leubeng makhluk Tuhan nyang paleng halôh. Allah geupeugah bijak. Dua droe ureuëng kalon. Nyang peurtama geukalon lé ureuëng kafé. Peue kheun lé ureuëng kafé? Allah geupeugah gajah cukup le manfaat. Gajah nyan jeuet tayue tarek kayée lam uteuen nyang raya-raya bak gajah. Moto rot lam lueng tayue boh taloe tayue mat bak gajah jitarek u ateueh. Jadi kareuna gajah rayeuk barang-barang nyang brat jeuet jikeureuja lé gajah. Meunyoe meunan kheun ureuëng kafé manfaat that gajah. Tapi apa peue ata geupeugah lé Allah leubeng, peue ata hikmah bak peue ata manfaat bak leubeng. Leubeng cukup halôh geupeugah Tuhan, jangankan jitarek gajah, aneuëk manok rot lam lueng jitarek, hai tarek. Meunyoe meunan kheun kafé, Allah Taala nyan hana buet laén. Meutamah kafé. Kafé kana meutamah kafé ngon awak seumiké nyan. Meutamah brat ngon simban geuteut lé Allah. Geutanyoe ureuëng meuiman kon meunan cara kalon. Watée taeu lé ureuëng meuiman geukheun, Allah geupeugét gajah sesuatu makhluk nyang rayeuk, nyang hana aneh bak Tuhan, mudah nyan. Suatu nyang rayeuk, rayeuk mangat, rayeuk-rayeuk peugét hana susah. Contoh, geupeugét mata bak gajah, ubé boh soh nyoe. Mata. Geupeugét punyueng lé Allah Taala, jeuet pot droe gajah. Ôn punyueng gajah ubé tika duek raya. Geupeugét ulée ubé tong Indomie. Geupeugét jantong ubé yong ma. Geupeugét lambong ubé dispenser. Ahli nyan geupeugét kantong peuranakan, teumpat iduek aneuëk, kantong rahim ubé kulkas lhée pintoe. Geupeugét pha gajah ubé tameh raya. Geupeugét idong gajah ubé raya. Meunyoe meunan peue nyang na bak gajah raya-raya nyan hana aneh. Mudah bak peugét bak ata raya. Tapi ci kalon leubeng geupeugah lé Allah nyang cukup halus. Masya Allah. Apa yang dimiliki oleh gajah ada pada leubeng. Peue ata nyang na bak gajah na bak leubeng. Na mata bak gajah, leubeng pih na mata. Leubeng na babah, leubeng na punyueng, leubeng na punggong, leubeng na idong, leubeng na jantong, leubeng na limpa, na ginjal, na kantong peranakan, na rahim, imeue aneuk leubeng cukup le aneuk. Tanyoe ubé raya, peurumoh ubé raya, rumoh-rumoh raya, aneuk saboh tan leubeng. Leubeng beujai-jai aneuk. Tanyoe na nyang ka ubé raya rumoh, peurumoh ubé raya, aneuk saboh dah. Untông na ikeu leubeng, dia geulong bang droeneuh. Untông na ikeu lom, peue teuka peurumoh dua tu. Meunyoe meunan, leubeng, tanyoe meutaeu han deuh Allah geupeugah. Masya Allah, meutamah iman ureueng nyang ka, nyang meunan cara kheun. Tibak tanyong keupeue geupeugah bulan Allah. Allah tidak pernah sia-sia di dalam menciptakan sesuatu. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyoe malam nyoe peristiwa Isra dan Mi'raj yang akan tapeugah nyoe, peristiwa iman dan kufur. Jadi mudah-mudahan nyang ka meuiman baroe meutamah iman, nyang ka jimot nyang ibadat meutamah jimot, nyang hana aku tapeugah nyoe. Cit ka hana. Ha, maka hadirin yang berbahagia, tadeungoe peristiwa Isra dan Mi'raj akan tapeugah. Peristiwa Isra Mi'raj nyoe meunyoe tapeugah teungku simalam beungoh habéh. Ijak trép that sampai trok meurumpok ngon Allah, jak cok seumayang sampai treun bagaimana Nabi bak geupeurunoe ureueng bak seumayang. Nyoe meunyoe tacerita habéh teungku that trép watèe. Ha, lôn tuan pih han sanggob, nyoe karena su han sanggob bak lôn dong han karat tu. Meusti neupeuduek kursi ni duduek han ma cit. Cit ka hék that-that. Tapeugah beu sapat hikmah nyoe cit neu. Ureueng watèe nyan teungku nyang han patéh, nyang han patéh cerita Isra Mi'raj, itu wajar. Pakon wajar? Sebab nyoe, Nabi Isra dan Mi'raj, ayat nyoe keunoe. Subhanalladzi asra bi'abdihi laila minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Dari Masjidil Haram ke Masjid Aqsa. Dari Masjidil Haram nyan teungku dari Mekah ke Masjidil Aqsa, Palestina. Palestina bak iprang-prang lé awak Israel baroesa keunan. Nan teumpat? Ha, hana. Lewat simpang Jantho wét nyoe. Nyan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, watèe nyan ditempuh dengan perjalanan menggunakan alat transportasi unta. Karena watèe nyan golom na kereta apui, golom na Honda, golom na moto, golom na pesawat. Jadi ureueng jak ngon unta biasa nyang jak-jak, ureueng nyang jak dari Mekah ke Palestina nyan 3 buleuen jak ngon unta. Contoh teungku, dari Mekah Nabi geujak u Madinah nyan jameun ngon unta 12 uroe trok. Meunyoe jinoe 8 jeuem teumbus. 8 jeuem. Lôn kalon ureueng nyan lôn ék moto 8 jeuem dari Mekah itakat lheueh Maghrib teumbus 8 jeuem trok u Madinah. Artinya, idéh teungku moto itrueng meunoe jih, 130 rata-rata. 130 nyan moto lagèe semacam Sempati Star, Kurnia, Anugerah, watèe nyan, nyan 130. Bak tanyoe na cit itrueng 130, sibak tiang listrik. Idéh. 40 ija. Idéh na teungku, 130 rata-rata itu. Artinya tanyoe hana ragu tu. Tanyoe duek lam moto di Arab, tu hana ragu tu. Hana ragu tu meunoe, meusti teungeut supir. Meusti supir bak iba moto teungeut. Nyan beda ngon tanyoe tu. Idéh adak teungeut, meugroe-groe teungeut jih, han rhot lam lu. Icok bantai peuduek meusti éh keudroe supir, han rhot lam lu. Beda ngon bak tanyoe di Aceh, tanyoe inoe asai ka teupet mata, pluk laju teungku ban jaga ka lam kubu. Hai ka rhot lam lu jaga sigoe ka lam kubu deh. Jaroe supir meuraba-raba, dia meletak kuih kan. Anu kunci moto. Di Arab han rhot lam lu, pakon han rhot lam lu? Karena hana lueng di Arab, pane rhot. Di Arab jalan ubé raya, iplueng moto 10 boh, 30 iplueng jeuet. Hana ikoh kaméng di jalan ni. Hana ikoh kubu, hana awak tadi RBT, hana meusangkot ngon becak lom kan. Jadi iplueng yung 130 iplueng nyan ban kelebihan di nanggroe Arab. Bukai lé 8 jeuem. Nabi jameun geujak 12 uroe baroe trok. Pakon? Karena ngon unta. Ngon unta geujak. Jadi watèe nyan teungku ureueng han patéh cerita sebab Nabi dari Mekah ke Palestina, siuroe simalam keujadian, kan lailan. Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram. Satu malam kejadian, lam simalam dari Mekah Iho Palestina gisa lom. Igob na beuli riak, hai maté. Meunyoe ureuëng han patéh watée nyan, wajar. Wajar. Tapi meunyoe jinoe han patéh, kan wajar. Kurang ajar. Pakon? Karena ureuëng jameun dalam geue keucanggihan. Contoh di Beurawe nyoe jameun. Di Beurawe nyoe ureuëng tuha-tuha jameun geukheun. Nan toh lé dalam peugah jameun. Nyang geukheun jameun mantong boh ubi keu bu, u keu eungkot, asab keu keuleumbu, apui hu keu jalimbot. Cuba neubayangkan nyan barô kheun jameun. Boh ubi keu bu, memang dalam na bu ureuëng watée nyan. U keu eungkot, hana eungkot. Jadi geucok u geulawak ngon boh ubi geubajôh. Asab keu keuleumbu, memang dalam na keuleumbu, jadi entée peureulée le jameun geupeudeh asab. Apui hu keu jalimbot, entée sijuek geupeudeh apui geuék. Ya, apui samping. Jadi nyang keuduek nyan jameun. Jameun geukheun lé ureuëng tuha awai nyang na di Beurawe, aneuk, akan troh saboh watée singoh ié lam beusoe, apui lam taloe. Na tom neudeungoe bahasa? Ya. Jadi ié lam beusoe, apui lam taloe. Bak watée nyan teungku meusidroe hana soe patéh. Pakon hai patéh? Wajar hana patéh watée nyan, memang hana teubayang ureuëng. Teubayang lé ureuëng pakiban cara ié lam beusoe, sabab hana beusoe lagée lawét nyoe beusoe ruhueng. Jameun nyang na beusoe, beusoe reng geuta apui, kiban teuma yue dalam geupeugah. Hana geue beusoe ruhueng deungoe. Jadi hana mungken beusoe beu-ié lam beusoe. Apui lam taloe, kareuna jameun barô geu-eu taloe, taloe tapéh sagai. Alèh nyan taloe jok geuputa geuikat bubông rumoh. Geuseumiké cit meunyoe apui lam taloe, meututong di taloe. Rupanya teungku hana geue canggih lagée lawét nyoe. Tapi meunyoe uroe nyoe bahasa nyan han tapatéh, pungo. Na ureuëng lam kawan nyoe nyang han patéh apui lam taloe. Nyang han patéh keunoe jak nyang peuramah listrik. Neu-eu nyoe payah neurebonding keriting oh na. Meunyoe meunan nyan keuh nyoe, meunyoe duek-duek noe canggih jameun han tapatéh cerita Isra Mi'raj, bangai that ayoe mantong. Bangai that ayoe. Nyan, meunyoe jameun nyoe, jameun dari Banda Aceh nyoe geujak u Langsa habéh watée 4 uroe. Jameun. Meunyoe jinoe teungku 8 jeuem bagi tajak Meukah Madinah, nyoe meunyoe ngon moto, tajak moto pribadi 8 jeuem tumbôh, kemudian u Tualang cut bak lôn. Lewat Langsa. Jameun ureuëng watée keuneuk jak u Langsa jameun inoe ureuëng Banda Aceh, geukulah bu-bu teungku, geukulah bu dumpeue, alèh nyan geudong bak stasiun, preh geurita apui woe meulabu. Inan dong seumalam. Ka habéh watée seumalam dong inan pajoh bu-bu na bak stasiun. Geuék keu geurita apui jameun, geurita apui jameun teungku memang nyoe lagée nan, geurita apui geukheun. Peudeh apui dah. Geucok kayée raya-raya peudeh apui. Meunyoe keujeuet ureuëng treun geurita apui jameun, tutong ija krok, geutrok teubak ilu kolor tutong. Karena apui dalam, hana patéh nyan bak ureuëng tuha-tuha nyoe. Watée geuék geurita apui teungku ka keuh lheueh peusapat ureuëng mandum, nyan ureuëng geuteubiet, pat cukup jauh-jauh jak keunoe teungku. Lam uteuen geuteubiet, ideh cok dua uroe geuteubiet, geulingkeue uteuen geujak keunoe geujak Langsa. Barô geuék geurita apui. Watée ék geurita apui, beudôh geurita apui, geurita apui jameun bak ijak kan, meusu teungku hana jiôh ijak. Bak ijak, ék cong, ék cong, ék cong, ék cong. Jadi ék cong hana jiôh ijak, ék. Sira ijak nyan meusu lom. Tududu, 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 tut. Tududu, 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 tut. Tududu, tududu, tududu. Nyan beurangkat dari inoe, trok u Seulimeum, siuroe baru trok. Piôh lom Seulimeum inan, ka simalam di Seulimeum. Alèh nyan ék lé ureuëng inan 15 droe tu, beurangkat lom, tududu, tududu, tut. Malam inoe baru trok lagi. Habéh watée 4 uroe baru trok keudeh u Langsa. Tapi meunyoe jinoe, nyan keucanggihan nyan. Begitu dekat terasa dunia ini. Cukup jauh agama. Maka hadirin yang berbahagia, kita tahu peristiwa Isra Mi'raj, karena Allah leubeh teupeue bahwa nyoe akan terjadi pro dan kontra. Tidak mungkin dipatéh, han dipatéh bagah-bagah that. Sebab meutanyoe manusia teungku meunyoe bak agama payah that bak tapatéh langsung. Maka Allah geuteupeue nyoe, geumula that ayat nyan sineuk. Nyang meunyoe geutanyoe nyang peurati teungku nyang na ileumèe bacut, nyoe bak ayat nyoe ka jeulaih. Aci neueu ayat jih kan, ayat lôn baca bunoe. Subhanalladzi. Maha suci Allah. Subhanalladzi asra. Jadi kalimat jih asra. Di asra nyoe bahasa ureuëng beuet mutaadi. Maha suci Allah yang telah memperjalankan. Jadi kalimatnya memperjalankan, bukan berjalan. Pat beda Teungku, meunyoe memperjalankan, iba lé gob. Meunyoe berjalan, jak keudroe. Jadi Nabi Muhammad kon jak keudroe teuma Nabi. Nyang keujeuet ureueng mantong hai patéh nyan bangai, kon jak keudroe Nabi, geuba lé Allah. Iji beda ata jak keudroe ngon iba lé gob. Satu contoh, ata jak keudroe ngon iba lé gob. Meusi sidom, Teungku, sidom. Dari Banda Aceh nyoe beurangkat beungoh, seupôt, ék trok keudeh u Langsa. Beungoh beurangkat inoe seupôt, ék trok Langsa ijak sidom. Han kan? Meunyoe ijak keudroe. Tapi meunyoe iba lé gob peue masalah. Lôn beudôh lôn i Tualang Cut beungoh bunoe Teungku, poh 9 beungoh lôn beudôh deh. Lôn sôk bajèe lam gantong bajèe lôn. Inoe pih keu gantong putih peue bèk. Ha, laén bahasa. Di kamoe sideh nyoe gantong beutôi. Na bahasa Aceh Utara bèk itu. Na bahasa Aceh Utara sebahagian kéh itu. I Banda Aceh balum itu. I Meulaboh ipok itu. Aceh nyoe ureueng Meulaboh ya. Ha, ipok itu. Jadi bahasa beda-beda. Jadi tanyoe boh pit, inoe patai ke? Boh pit? Boh pit, tahu boh pit? Boh pit, tanyoe hinoe boh pit. Di Meulaboh meunyoe takheun daerah Nagan Raya boh pit, meunyoe salah-salah bak muka di. Boh pit nyan bahasa Gajeue di Meulaboh. Jadi meunyoe taneuk kheun boh pit, bucik deh Teungku, boh pok. Man boh pok na teujalok nyoe. Hana bahasa. Lagèe tanyoe kéh, nyan kéh, kéh. Tanyoe kan kéh. Kéh gas atau kéh aneuk nyang kéh. Di Meulaboh Teungku nyang kéh nyang pakai aneuk. Nyang pakai kayèe, kéh kayèe jameun ABC nyan, siap nyan kéh. Tapi meunyoe nyang pakai gas nyan kon kéh, ikheun cantik. Nyan Meulaboh cantik. Sebab lôn tuan Teungku deungoe lôn di samping lôn na kéh saboh watèe nyan ikheun lé sidroe aneuk inong, aneuk inong dara tanggong ikheun, "Ayah, nyan seupo cantik, ayah, itunyok dulu." Ilôn ka kuseutèl watèe. Ipeugah seupo cantik, itunyok dulu. Lôn pikir lôn cantik, lôn ka peugah bau. Geusok lé ayah jih keudroe geucok, "Nyoe cantik lôn payah kan." Tinggi-tinggi lôn lôn. Di bahasa laén-laén. Nyan. Bukan lagèe silop. Di kamoe di silop. Na sebagian Aceh Utara kauh tu. Jadi meunyoe tapeugah perbandingan bahasa Melayu, ya sampai di malam meuh, ha, ya kan? Di kamoe ideh wét meukeun, di Pidie wét ikheun. Tajak ka wét keunan. Nyan hék. Di kamoe sideh puleun lampu, di Pidie plén ikheun, plén. Ha. Artinya kamoe nyoe jaroe meukeun, di Pidie arau ikheun. Ha, itu depan nyang bahasa nyan, sampai 8 thon han teupat bahasa. Bukan. Ilôn bahasa droe, bukan droe terjemah bahasa droe nanti. Aci deungon lôn peugah bunoe sidom, nyang cipta sidom bunoe Teungku, watèe lôn tuan jak sideh bunoe, ibeudôh sidom Teungku, ilôp lam gantong watèe lôn atau lam balum lôn sineuk. Ilôp lam balum lôn. Keubeutulan malam nyoe ka trok bunoe. Lheueh lôn tuan dakwah malam nyoe Teungku, lôn beudôh lôn woe teuk. Insya Allah bèk na halangan sapeue bak jalan, suboh-suboh ka trok lôn keudeh, lheueh suboh ka trok. Lheueh suboh atau beungoh singoh poh 7 ka trok lôn keudeh rumoh, lôn sut bajèe, lôn cok bajèe, lôn gantung bajèe. Iteubiet sidom nyang na lam balum lôn. Ya, teuntèe meureumpok ngon sidom sama sidom lah. Ya kan? Meureumpok ngon sidom nyang na di rumoh. Ya, teuntèe sidom nyang na lam balum lôn nyoe kan cerita jih sama bak sidom nyang na di rumoh. Ipeugah rumoh hék that woe Banda Aceh. Nyan meunyoe sidom nyang na di rumoh ipakèk logika Teungku, iseumike ngon akai ikheun pane mungken kajak u Banda Aceh meuéh langsa tu kajak. Tapi teuntèe jaweueb lé sidom nyang na lam balum lôn, lôn kon kujak keudroe, kugubai di buah ini. Teuntèe sidom nyang na di rumoh itu, oh, wajar. Beda ata jak keudroe ngon iba lé gob. Inilah peristiwa Isra dan Mi'raj. Jadi kalimatnya memperjalankan. Subhanalladzi asra, maha suci Allah yang telah memperjalankan abdihi, hambanya. Ini juga aneh. Ini juga aneh kalimat jih, abdihi, hamba. Sebenarnya, meunyoe cara logika geutanyoe uroe nyoe, nyang leubeh cocok ngat bèk mumang nyoe meunoe jih ayat jih Teungku. Artinya kon cuma balik Quran nyoe. Ayat jih nyang cocok meunoe. Subhanalladzi asra bi Muhammadin laila. Subhanalladzi asra bi Muhammadin. Maha suci Allah yang telah memperjalankan Muhammad. Jadi, Jeulaih nyang Muhammadin Yunan. Tapi nyang meutuléh inan, Maha Suci Allah yang telah memperjalankan hamba-Nya. Jadi hamba-Nya nyoe ka ragu tu. Hai bagi ureueng nyang ragu. Pat ragu keu soe sebenarnya hamba-Nya. Uroe nyoe geutanyoe mandum mengaku hamba. Nyoe meusti tatanyong bak malam nyoe, droeneuh nyoe hamba Allah. Nyoe beutôi. Tentang roh dia Isra Mi'raj. Tapi ternyata kadang ni jangankan Isra Mi'raj, meucerita hana keudroe. Rupanya beda deungon meunoe. Geutanyoe uroe nyoe mengaku diri sebagai hamba, mengaku, tapi belum tentu Allah geuakui geutanyoe. Nabi Muhammad geuakui lé Allah, walau tidak mengaku. Geutanyoe mengaku droe hamba, tapi kon hamba Allah sebenarnya tanyoe uroe nyoe. Watèe taperiksa pipi, taperiksa, taperiksa, nyang beutôi tanyoe uroe nyoe hamba péng. Meunyoe keu péng maka tatinggai agama uroe nyoe. Aci lé barosa, kan masalah audek, ipeue, bidek, sidek, hana keudroe dek ujong mandum. Geutat le meuramah ureueng. Bak ijak iba péng lam gampông, yue teken ureueng Aceh prak pruek geuteken. Geuteken laju, prak pruek teken, teken. Nyan untông ikheun teken ngon jaroe. Adak meusangkira yue teken ngon gaki, ngon gaki geuteken. Meusti peugah nyoe kubi péng 5 juta, droeneuh hana payah keureuja, sapeue syarat, cap ngon punggong, geucok cap, geuboh bak punggong, geubidu. Geubidu, nyan ban peureulèe keu péng. Nyan, maka geutanyoe uroe nyoe hamba péng. Kon hamba Allah. Tameungaku hamba Allah. Iji nyang beutôi hamba Allah, apapun yang Allah berikan, taba bak jalan Allah. Allah geubri sehat nyoe, jak bak jalan Allah. Allah geubri harta nyoe, harta nyan ro bak jalan Allah. Aci neueu kon aneh. Di Banda Aceh nyoe ureueng rumoh ubé-bé raya, toko meutingkat-tingkat. Sidroe geupeugöt sanggob. Ya. Kon sidroe peugöt. Ureueng peugöt rumoh ubé raya na yum rumoh 2 M, 3 M, padum droe peugöt. Na tom pernah jak peugöt pengumuman lam gampông, syedara-syedara, neubantu lôn keuneuk peugöt rumoh 3 M. Nah, hana. Ternyata rumoh geutanyoe sidroe sanggob tapeugöt. Tapi rumoh Allah, rab saboh gampông, lhèe boh gampông dah na lé. Hana rumoh Allah. Peumeurintah na nyang leupah hana rumoh Allah. Nyang keujeuet uroe nyoe meunyoe kon bak rumoh Allah tatem ro péng, peugöt kantô bupati Teungku lam jeuem tu. Ci neueu kantô bupati ubé-bé raya di Meureudu Teungku pakai jalan tol lom kan? Pakai jalan layang lom. Nah, neueu kantô bupati lheueh peugöt. Meuseujid, amphon tengok lagi. Meunyoe rumoh sikula lam blang ipeuduek jalan aspal, pesantren reubah bak idong bak sakuai. Meuseujid dum hana lé Aceh. 10 thon Aceh ka imat lé ureueng Aceh. 10 thon nyang imat lé ureueng Aceh. Rupanya beutôi that haba ureueng tuha jameun, bak ngon ie mangat ngon leuhop, bak ngon droe teuh bangat that ngon gob. Uroe nyoe droe teuh teunak-teunak, teunak droe teuh. 10 thon ka Aceh imat lé ureueng Aceh, kuata nyang ka ipeugöt. Beutôi lé ureueng Aceh nyan, anu dum noe ka teungku pembangunan. Pembangunan ka ipeugöt pemerintah, ipeugöt lé ureueng. Jalan mantong, jalan mantong, na lheueh jalan. Lam Seulawah hana lheueh jalan. Ata-ata thot, ikueh lé nyoe ya teupal lé, ya bak teupal nyan, ikueh lé nyoe pruet. Ata-ata thot. 10 thon hana lheueh peugöt. Dub jalan timu barat hana lheueh peugöt. Jalan lam gampông. Hidup kutu mikir. 10 thon ka uroe nyoe, di na syariat Islam. Na berjalan kah? Na berjalan syariat Islam. Kuata nyang ka berjalan, ci lôn peugah lagèe. Kai cambuk ureueng tu, tha nyang cambuk. Awak tarék beca. Awak tarék RPT. Pejabat-pejabat, oknum pejabat, na tacambuk. Awak kantô bupati na tacambuk. Peue nyang ka berlaku? Hai dum di meuseujid raya, di meuseujid raya. Meunyoe peureulèe kalon, lôn peuleumah pat HP ka lôn foto keunoe. Dum di meuseujid raya ngon siluweue lejing ijak iduek bak deunyeun tu. Nyan di meuseujid raya, peue lam meuseujid nyang ubit. Meunyoe meuseujid ubit tu, cit dua kolor tamong dalam. Di meuseujid raya nyang tiep-tiep watèe na ceuramah. Mugreb, lheueh seumayang mugreb ceuramah, bak radio siarkan, isya ceuramah, suboh. Ilôn na pernah watèe lôn woe Meulaboh suboh trok keunan, lôn piôh, lheueh seumayang suboh ceuramah. Sabe-sabe ceuramah, ulang ya, ikeue meuseujid lagèe nyan. Nyang meunyoe meuseujid kèe deh, putéh aneuk bom beutôi. Meunyoe hana talakée, tatelepon Bang Dim mini-mini. Peugah salah Bang Dim mini-mini. Itu salah. Meunyoe meunan-meunan, tabeulakée jua ka ngon mini-mini nyan, ku mantong ku taroe jur, tajok pulang bak Bang Dim, urusan droe. Nah, ni. Kuata nyang ka beurlaku 10 thon. Hana sapeue. Meuseujid dum i Banda Aceh, dum noe gohlom lheueh, i gampông noe, peue nyang pajan jak gubernur gampông gét. Han meumaté pih manyét hai ba sigeudeh. Hana mungken. Lôn panitia meuseujid gampông. Lôn panitia meuseujid gampông, meunyoe kon neujak gampông lôn, ubé raya lôn peugah meuseujid, tamé baru teudong. Nyan ka teubantu pemerintah, harta kulakée bak ureuëng gampông. Bak ureuëng gampông lôn lakée péng 2000 rupiah, tiep-tiep tamé lôn lakée péng 2000, 2000, karena hana buet ureuëng gampông lôn. Susah that geujak u blang, hana irigasi, nyang na irigasi deh sagai. Meuirigasi that. 2000 sapat, lôn peugah lé saboh tamé, saboh tamé, saboh tamé, geuthat jai tamé 73 boh tamé, insya Allah ka siap mandum, tamé ka teudong. Laén na. Hana ka bandum. Lôn pike lôn, misalnya lôn seumiké nyoe ureuëng bak ureuëng Banda Aceh, bak soe lôn keumeulakée, lôn eu meuseujid droe, lôn peue lagée lakée. Mata droe na lheueh, jok keu lôn. Nyan keuh hom jeuneuh seumiké-seumiké dah. Nyan keu tulông peutrok haba nyan, beutrok. Lôn malah bak wagub ka lôn peugah. Mantong teunyang bak ureuëng na teungku peugah proposal, ikei proposal, ikei proposal. Hana meujan cai, cai mantong trok banjir, keupeue? Longsor, banjir ka, ngon ureuëng ka cai. Beukupuan. Langsong ka lheueh lôn tuan sampaikan, bak wagub meureumpok langsong lôn tuan di Medan, lôn tuan ceuramah wagub MU. Lôn peugah watée nyan, meunyoe hana jeuet jok péng, neujok bahan, beusoe neujok. Kadang meunyoe lôn neujok péng, lôn pajoh ilôn, neujok seumén ngon beusoe lôn peugah, hana jeuet lôn pajoh. Sampoe nyan hana jeuet jok. Leumbôi-leumbôi HP lôn lakée. Padum leumbôi HP droeneuh ustaz, dilakée leumbôi HP, HP-HP tajok lé keu lôn, mudah leumbôi HP, aku ada buat pulsa taiboh. Telepon mita. Nyan tham baru telepon droe ku watée keuneuk treun teuma. Karab abéh watée, nyan ka telepon teungku bantu lé, nyan ka telepon teungku. Meudoa hai, bang doa hai. Nyoe ka palak. Ubena palak, ubena palak laén, nyan keunoe kru meunan. Ka trok banda jih. Nyang hinoe kantô gubernur dumpeue siap na ureuëng rayeuk-rayeuk, nyan keuh bék na seumiké banda mantong, kamoe gampông deh, ka pulang-pulang minggu. Nyang keujeuet neupeugah teuk, meunyoe hana neubantu, neupeugah teuk, le that sakét sabu-sabu lé nyoe, kiban le laén dipeugah. Iduek hana jipeu bajôh. Meukat sabu-sabu neudrop. Ka meusambot, icok gampông, igulong. Ah, nyan cit seumiké ukeue. Meunyoe teungoh ilakée moto remote lé aneuk miet, neujok moto remote. Bék watée ilakée manyak, ilakée pak moto remote, saboh ilakée pak beudi, pak beudi atong ilakée. Watée ka rayeuk baru neujak jok, beudi, beudi atong, moto remote itong lé. Watée ka rayeuk jih, jih moto bibi ilakée. Nyang lakée beudi, beudi bibi ilakée. Hai teng lé beudi atong, icok itimbak bak ulée. Watée ilakée phon hana leubeh. Hai kamoe lagée nyan. Nyoe teungoh meutem lakée, ukeue hana kamoe lakée lé. Nyang keu cara lakée lagée nyan, kapan pakai hi. Nyoe nyang cukup yoi. Bukan hadirin yang berbahagia. Ai Bang Di mini-mini ka meulakée laju kan? Ai bukan. Mungken teuk ukeue nyan akan na lom. Nyoe phon di mini-mini, ukeue di meukat mi, di dan geuteumpong rak-rak mi, ya kan? Di meukat peucai, di meukoh leumpuk le ya. Ilong peugah lah. Buka buah ka keunan, cerita gerak merah ya. Meunyoe meunan kalimatnya hamba, hamba Allah. Jadi hamba beugeuakui lé Allah sebagai hamba kiban cara. Nyan keunoe nunggu, ci neueu ureuëng nyang geuakui lé Allah sebagai hamba. Dalam seumayang dia kan meunoe, seulaweuet kan dua droe ureuëng nyang dalam seulaweuet. Nyang pertama tam seulaweuet keu Nabi Allah Ibrahim. Allahumma shalli ala Sayyidina Ibrahim. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Pakon dalam seumayang dua droe ureuëng nyang disebut? Karena ban dua droe ureuëng nyan hamba Allah nyang memang geuakui lé Allah. Dalam Al-Quran. Peue nabi laén han geuakui, geuakui cit, tapi nyoe nyang jeuet keu contoh lé. Nabi Allah Ibrahim teungku geubri harta lé Allah. That jai geubri harta. Unta geucukup le. Unta, kibas, domba cukup le. Tapi Nabi Allah Ibrahim tidak pernah henti-hentinya menyebut nama Allah. Nyang watèe geupeurabé unta, jak peurabé unta, teungku, meuribèe unta nyan, nyang jijaga lé ureueng. Nabi Ibrahim geudong ateueh bukét. Sira geudong geukalon ateueh nyan, ateueh unta-unta nyang teungoh peurabé, bak babah, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Nyang keu nyan sabe-sabe. Sehingga neukheun lé malaikat, "Ya Allah, Ibrahim tidak pernah henti-hentinya menyebut nama-Mu, ya Allah. Karena Ibrahim kaya. Seandainya Ibrahim gasien, ya Allah, mungkin hal lain." Nyan kheun malaikat. Geujaweueb lé Allah Taala, "Wahai Ibrahim, itu, wahai malaikat, itu hamba-Ku." Nyan geuakui lé Allah, nyan hamba Lôn. Meunyoe hana patéh, ci jak meureumpok. Meunyoe meunan, ya Allah, neubi idin keu lôn, lôn keumeung peuhi droe lagèe manusia, lôn keumeung meureumpok Ibrahim langsung. Silakan, kheun Allah Taala. Beudôh malaikat geupeuhi droe lagèe manusia, geujak bak Nabi Ibrahim. "Assalamu'alaika ya Ibrahim." Nabi Ibrahim hana geuteupeue nyan malaikat. Geujaweueb, "Wa'alaikassalam." Geukheun lé malaikat, "Ibrahim, numpang tanyoe. Gét. Ubena unta, keubiri, kibas nyoe mandum, domba nyoe soe po, Ibrahim?" Geujaweueb lé Nabi Ibrahim, "Nyoe ata Allah siat nyoe lam jaroe lôn. Nyoe ata Allah siat nyoe lam jaroe lôn." Nyan soe na jaweueb nyan. Meutot-tot malaikat, iteubiet reuôh lam mata. Pakon jawaban Ibrahim aneh luar biasa. "Nyoe ata Allah siat nyoe lam jaroe lôn." Nyoe keuh nyoe nyang hana teubiet lam babah nyoe. Itanyong bak itanyong gob, "Soe po Honda?" "Honda lôn, Honda lôn, Honda lôn, Honda lôn." Padahai ata mak tuan. Itanyong lé ureueng, "Nyoe soe po rumoh?" "Rumoh lôn, Teungku." Padahai rumoh sewa tu. Kepala-kepala dinas, camat-camat, itanyong, "Soe po moto pak nyoe nyang BL mirah nyan?" "Ata lôn," geujaweueb. Padahai moto masyarakat. Tugaih geuh nyang geubloe moto geuyue layani masyarakat. Meunyoe meunan jareueng that nyang tajaweueb, "Nyoe ata Allah, siat nyoe geutitip bak lôn dan geucok pulang lé Allah." Itu jawaban nyang payah that-that tareumpok. Inilah jawaban Nabi Allah Ibrahim. Teugleng malaikat geutanyong, "Ibrahim, meunyoe nyoe ata Allah, jeuet tabi keu lôn saboh?" Geujaweueb Nabi Ibrahim, "Meunyoe droeneuh pih hamba Allah, silakan anda bertasbih kepada Allah." Geudong malaikat geukheun, "Subbuhun quddusun Rabbuna wa Rabbul malaikati war ruh." Geujaweueb Nabi Ibrahim, "Bèk saboh neucok, neucok 10 boh, kadang han sép." Ci kheun sigoe teuk, geukheun lom sigoe teuk, geukheun lé Nabi Ibrahim, "Siteungoh cok droeneuh." Kheun sigoe teuk, geukheun lé malaikat, "Subbuhun quddusun Rabbuna wa Rabbul malaikati war ruh." Geukheun Nabi Ibrahim, "Neucok mandum jih, ureueng jaga neucok. Talo-talo bak awaknyan jih. Ilôn jak woe." Geulakèe idin Nabi Ibrahim beudôh jak woe ju, teugleng malaikat, teuheu malaikat. Geupike malaikat aneh lé gob, saboh talakèe mandum ibi. Nyan keuh Nabi Ibrahim, saboh lakèe mandum ibi, tanyoe mandum talakèe, saboh ibi. Meunyoe keu talakèe cukôp le talakèe. Talakèe péng bak peumeurintah untuk peugah meuseujid 500 juta, ijok 500 ribèe. Beda, kan beda. Nyoe keuh beda hamba Allah, nyan hamba Allah. Rupanya karena geujok mandum beudôh Nabi Ibrahim jak woe, malaikat meuteudong teuk, teuingat malaikat ho taba. Tapajoh meucayong hana tapajoh sapeue. Tapeubloe na péng, péng ho taba. Oh, takheun tabloe bajèe, hana peureulèe. Malaikat sapeue tan peureulèe. Keuneuk bloe Honda, Honda hana peureulèe. Meususah keu malaikat. Geudong malaikat geuhôi Nabi Ibrahim. "Ibrahim!" Geubalek keu Nabi Ibrahim. "Hana lé, ka abéh, aneuk-aneuk keunan mandum." "Ibrahim, tadong ilèe!" "Hana lé sapeue, talo-talo bak awaknyan, meunyoe peureulèe weu-weu cok." Sibok malaikat. Tinggai malaikat, nyoe tadong jih jeuet. "Ibrahim, kon nyan peureulèe tanyong, keupeue nyan ka jeuet?" Tadong ilèe siat. Geudong Nabi Ibrahim. Geukheun lé malaikat, "Ibrahim, lôn malaikat." Payah meungaku malaikat. Di ateueh Nabi Ibrahim. Meunyoe tanyoe jeuet teuh. Geuseuôt lé malaikat, "Lôn malaikat Ibrahim." Man malaikat ka hana makan minum, hana peureulèe sapeue, nyang ka tabi nyan ho kuba. Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Tugaih lôn jok, tugaih droeneuh ba, apa nyang neuba, neuba." Keususah lé lom malaikat, nyan ka gawat lom. Tacok pulang keudéh Ibrahim. Hana cok, ka lheueh kujok, cok ju. Susah malaikat. Jadi, malaikat hamba Allah itu, malaikat susah. Malaikat payah lapor bak Allah, "Ya Allah." "Ada apa, malaikat?" "Ibrahim, ya Allah." "Pakon Ibrahim?" "Saboh kulakée mandum dibi." Geutanyong malaikat, geutanyong lé Allah Taala, "Singoh-ngoh lom?" Geujaweueb lé malaikat, "Meunyoe keunan hana, ubeurawe lom." Lalu, meunyoe meunan hamba Allah, ubena harta taba bak jalan Allah. Ya, meunan baru tu. Bloe bajée beulagak-lagak untuk jak seumayang. Bloe moto beutari-tari untuk jak bak ibadat. Mita péng beujeumot, jak u Tanoh Suci, jak ibadat. Nyan nyang beutôi. Nyang meunan segala apapun fasilitas yang Allah bi kepada geutanyoe, tacok taba jalan untuk mandum taqarrubun nafsi ila Allah. Untuk tapeutoe droe bak Allah. Itulah baru yang namanya hamba Allah. Meunyoe meunan Teungku, hai. Nabi Muhammad juga demikian. Nabi Muhammad langsung meurumpok ngon Allah. Watée meurumpok ngon Allah malam Isra Mi'raj, neutanyong lé Allah, "Muhammad." "Na lôn, ya Allah." "Saát nyoe, detik nyoe, Muhammad, peue nyang ka lôn peugét mandum, ya Muhammad, karena gata?" Maka Allah dalam satu hadis kudusi neumeusumpah, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, lama khalaqtu aflaka." Hana lôn peugét sesuatu, ya Muhammad, kecuali karena gata. Syurga nuraka na mandum karena gata, Muhammad. Meunyoe meunan nyoe detik nyoe, saát nyoe, Muhammad, peue ata nyang tanyoe lakée lé gata, mandum lôn bi. Andai kata bak watée nyan jiteubiet su lam babah Nabi, "Ya Allah, donya nyoe neubi keu lôn," donya-donya geujok Tuhan. Donya nyoe hana yuem bak Allah Taala, sungguh donya nyoe geupulang keu Nabi Muhammad. Andai kata Nabi Muhammad lakée, "Ya Allah, neupeukekal lôn lam donya," mungkin donya-donya nyoe geupeukekal lé Allah, roh Nabi Muhammad kekal. Tapi watée geutanyong nyan geujaweueb lé Allah, lé Nabi Muhammad, "Ya Allah, meunyoe neutanyong bak lôn peue lôn lakée, satu permintaan saya." "Sipeue lôn lakée?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Lakée laju beuleue-peue, Muhammad." "Sipeue mantong, ya Allah." Geutanyong lé Allah, "Peue ata, Muhammad?" "Ya Allah, meunyoe lôn duek neutoe ngon Droeneuh tanpa hijab, neubi umat lôn pih beulagée nyoe cit toe ngon Droeneuh, ya Allah, tanpa hijab." Maka Allah Taala neupeugah teuk, maka neupeuwajéblah seumayang. Itulah seumayang jalan kita berhadapan dengan Allah. Teuma tanyoe hana takalon langsung. Sebenarnya kita ada watée taseumayang, tanyoe dikeue Allah. Ataupun sebaliknya, Allah dikeue tanyoe. Nyan keuh maka geupeuwajéb seumayang nyoe sabab Nabi Muhammad geulakée sapeue? Geulakée tanyoe beutoe ngon Allah. Seandainya geupeugah lé Nabi Muhammad, "Ya Allah, Tuhanku, neutuléh nan lôn, ya Allah, bak subhanallazi asra nyan nan lôn neutuléh." Geutuléh lé Allah. Jadi Nabi Muhammad nyoe hinoe phon ataupun Teungku berbudi luhur, punya hati yang bersih, até cukup gleh Nabi Muhammad, hana sombong meubeuo. Hana geutuléh nan ka keuh hana. Nan hana meutuléh, ha keuh hana. Itanyoe kon nan hana tuléh, titel hana tuléh, muka-muka lagée punggong manok kemarau. Nan titel, tang-tang titel nyan lahé bak ma tu kan, ka tamu-tamu. Tuwoe kheun SAG. Krot muka gara-gara SAG, padahai peue lah SAG nyan sarjana alam gaib. Hai agama kon masalah gaib. Hai nyoe ka meuceukat keu agama kon gaib. Maka alladzina yu'minuna bil ghaib. Ureuëng meuiman nyoe ureuëng patéh pada gaib. Meunyoe geutanyoe agama teucok jurusan keu barang gaib. Peugah bak gob masalah iman na Tuhan, Tuhan gaib. Tapeugah na syurga dan nuraka, mita teupat dan syurga nyan, nyan ka gaib. Na azeub kubu ka gaib. Nyan ka meunyoe masalah agama. Nyan gaib. Nyang keujeuet SAG, sarjana alam gaib. Gara-gara tuwoe kheun SPDI bak ujong, tuwoe kheun SOSI bak ujong, tuwoe kheun SH, sisa hidup. Dang-dang maté. Sidroe teungku haji ka lheueh geujak u haji, gara-gara tuwoe tuléh H bak undangan, hana geujak bak haji, bak undangan gob. Hana tuléh H. Itanyong lé ureuëng, "Teungku Haji, na neulangkah bak khauri?" Geuseuôt, "Hana keuneuk." "Na, Teungku Haji, undangan lôn jok bak hajah baroe rumoh, kon lôn." "Nyoe Teungku Haji droeneuh, kon lôn, nyoe lôn kon na H." Nyan cit geucok pulpen geucue lé keu gob, H, bék tuwoe H. Peunteng that H. Bak geupike-pike droe geuh haji, ban tapareksa biet-biet, rupanya andong. Andong. Geutanyong lé ureuëng, na hantu jak haji? Duek. Aci neueu lôn peugah haji leubeh udang dan peugah Isra Mi'raj. Bak nyoe trép piôh malam. Ya kan? Siap? Hana woe? Lôn woe. Haji ni. Nyoe panggilan haji ni. Dikala Nabi Allah Ibrahim neubangun Ka'bah, neupeurintah lé Allah geubangun Ka'bah lagi, karena Ka'bah nyan ka pernah sigoe Teungku Ilham ié raya neupinah lé Allah. Jameun that-that, masa Nabi Nuh lagi. Malah na masjid-masjid saboh geuangkat u langét Tuhan, Masjid Baitul Ma'mur. Kami dak peugah cerita nyang panyang. Nyang peureulée peugah, Nabi Allah Ibrahim geupeurintah lé Allah di masa Nabi Ibrahim geuyue bangun keumbali Ka'bah. Watée geubangun Ka'bah Teungku, dua aneuk Nabi Ismail. Nabi Ismail geucok unta Teungku, geuba unta keunan, geupeuduek unta-unta, geupeuéh dikeue Ka'bah. Maka dikeue Ka'bah nyan Teungku keunan nyang neueu bak-bak gamba atawa jih meukolom meunan keunan, meulingka meunan. Nyang meulingka nyan. Hinan ureuëng meusak-sak nyan seumayang. Meunyoe tatamong keunan Teungku, lheueh tadong nyan lheueh tatakbir ka hanjeuet rukuk. Peunoh ureuëng inan, dang laju Teungku jih, dang laju. Meunyoe nyan tapreh ateueh nagoe, pruet lé tarukuk sigoe. Rupanya nyan bak meukolom nyan bak geupeuéh unta Nabi Ismail. Nyan keuh teumpat nyang geupeumulia lé Allah gara-gara éh unta Nabi Ismail. Meunyoe meunan Teungku tanyoe ngon unta Nabi Ismail, mulia unta Nabi Ismail. Rupanya Nabi Allah Ibrahim geuék geudong, maka bak teumpat dong Nabi Ibrahim geuboh nan makam Ibrahim. Ureuëng beranggapan makam Ibrahim itu adalah kubur Nabi Ibrahim, kon. Makam bahasa Arab tempat berdiri, sebab kamat kan berdiri kan. Ka kamat kan nyan watée libang kamat. Makna kamat yue dong ureuëng baik dua lé. Jadi kama berdiri bahasa Arab, makam tempat berdiri. Jadi bak geudong Nabi Ibrahim nyan geususon Ka'bah, geupeuék aneuk batée geususon, geususon. Watée ka seuleusai, ka lheueh mandum, geukheun lé Allah bak Nabi Ibrahim, "Ibrahim, geudong lom meunan." "Ya Allah, ka seuleusai." Geujaweueb lé Allah Taala, "Tugas gata Ibrahim, hôi ubena manusia lam dunia." Meunyoe kamoe ideh hôi, inoe peue kheun tawök? Tawök manusia lam dunia mandum nyang ka udeb dan nyang gohlom udeb. Cicin deungoe kalimat bahasa lôn. Nyang ka udeb dan nyang gohlom udeb. Nan doa. Nyang ka udeb, nyang lagée nyoe, nyoe ka udeb. Bèk lé na nyang maté, ya Allah, nyoe. Nyang ka udeb, yue hôi. Dan nyang gohlom udeb, nyang gohlom udeb nyan nyang masih merupakan dalam rahim mak, atau sperma ayahnya, mantong manikah. Jadi Allah ka geuteupeue tanyoe akan lahé singoh, geuyue hôi lé Allah. Ibrahim, hôi manusia mandum, yue jak keunoe, yue tawaf Ka'bah. Maka Ka'bah nyan pun hana pre-pre tawaf. Meusti geupiôh, karena watée seumayang krup dipiôh. Nyan malaikat tawaf. Di Ka'bah nyan tidak pernah sunyi daripada makhluk Allah yang tawaf keliling Ka'bah. Watée piôh manusia teungku tawaf malaikat. Malah dikala manusia tawaf nyang kuta nyan, malaikat rôh lam kawan nyan. Maka macam-macam nyoe trok keudeh nyang tateumeung na ureuëng nyang hék gob ai meureupah-reupah Hajar Aswad, gobnyan pluek meuculok keudroe keudeh, mu ureuëng tijik keudeh muba bak droe. Mungkin itulah pekerjaan-pekerjaan malaikat Allah nyang neupeurintah lé Allah. Rupanya geuyue hôi mandum manusia lam dunia. Geukheun lé Nabi Ibrahim, "Ya Allah, rugoe mantong lôn tawök, ya Allah, rugoe lôn hôi. Sabab awaknyan jiôh, ya Allah, hana mungken jideungoe di Banda Aceh. Banda Aceh ngon Ka'bah jiôh, ya Allah. Hana mungken jideungoe, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Tugas gata hôi, tugas peudeungoe lôn." Maka Nabi Allah Ibrahim geudong meugeuhôi tanyoe mandum. Geuhôi. Dolah! Dolah, eh! Na nyang bang Dolah geuseuôt, "Nyoe pat lôn, nyoe pat lôn, nyoe pat lôn, na lôn, na lôn, na lôn." Maka ureuëng nyan berulang-ulang geujak haji. Tapi sabe lupa haji, nyang padum goe ka, 15 goe geujak haji, 15 goe tu. Eunteuk Dolah baca. Eh, baca. Hek geuhôi. Tiga tu. Uh. Maka tiga leupah u Tanoh Suci. Dudoe geuhôi lom Hanafiah, Ramlah, Safiah, Maimunah, Habsah, Hanifah. Mandum geuhôi, teunyata na nyang hana seuôt, memang lhèe klon. Hana geuseuôt. Maka ureuëng nyan harta geucukôp le. Na toko Banda Aceh lhèe boh pintoe. Aneuk geuh luwa nanggroe, jak keuti mandum jak jok aneuk. Tajak u rumoh geutunyok, nyoe sinyak lôn, teungku, nyang bak foto nyoe, nyang rayeuk nyoe, teungku, sinyak lôn di Hollywood, tinggai idéh meuwawot. Geutanyoe lom nyang saboh teuk Teungku, nyoe Teungku di Jepang tinggai. Ini silop-silop Jepang itu. Payah tanyong nyang di Australia nyang reuboh boh manok gang likot. Tatanyong nyang woe tanoh suci teuh geujaweueb gohlom panggilan Allah. Meunyoe ho laén panggilan pemerintah jadi. Ternyata dia hana gitu. Rupanya watée lheueh geuhôi-hôi Nabi Ibrahim Teungku ka abéh mandum geutreun Nabi Ibrahim. Watée geutreun Nabi Allah Ibrahim, Iblis ibeudôh idong meusagoe keu Allah. Sebab Iblis lam syeuruga pih nyan. Watée peukaru Nabi Adam nyan. Peue meusagoe keu Allah. Ibeudôh Iblis idong meusagoe keu Allah. Jipihôi cit, ijaweueb cit manusia lam donya. Ikheun lé Iblis, "Eh, Rhoma Irama, sini kita lari pagi. Julia Perez, sini kita belah duren. Cita-citata, sakitnya tuh di sini." Nyang kurang tengok-tengok, ya. Seuôt mandum, nyoe pat lôn, nyoe pat lôn, beudôh jak lagèe nyan. Watèe trok keudeh tidak siap. Hana siap, nyang pertama péng hana beutôi. Sipéng-péng gilheueh na aki gob. Mita gah sagai lagèe lôn peugah bunoe peureté beuna meutuléh ha sagai. Mita nama sagai. Meunyoe keu lawét nyoe pun mita sensasi. Pokok jih beuna haji keu ka bereh. Beudôh jak ju keudeh, trok keudeh, ileumèe meulimong dah. Adak nyan trok keudeh ngon gob beungèh. Meupaké, na ureueng paké trok keudeh. Jangankan ngon gob, ngon peurumoh na nyang meucre di tanoh suci. Ban trok keudeh sisat lom. Ban geutreun moto geujak aju bro-bro na geu likot, ngon hana peureumeun geujak aju sidroe, geupike reman, padahai gobnyan i Banda Aceh sisat pulang tanoh suci. Watèe sisat keudeh hana geutuho woe lé. Jalan hana geutuho, rupanya bahasa hanjeuet. Meureumpok awak Arab, teuingat kiban cara tatanyong bak awak Arab, jalan, kiban jitunyok jalan. Rupanya teuingat di ata lam seumayang Teungku Fatihah, "Ihdinas siratal mustaqim." Sebab makna "Ihdinas siratal mustaqim", tunjukilah jalan yang lurus. Geucukéh awak Arab, "Ihdinas siratal mustaqim." Meutahe awak Arab, geucukéh lom, "Ihdinas siratal mustaqim." Sudah itu lewat Arab, "Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Hana tuho jalan. Ureueng Aceh, na ureueng Aceh geujak u Arab, meulimong hanjeuet bahasa Arab. Hanjeuet bahasa Arab, meu'oh jih. Rupanya gobnyan Teungku watèe trok u Arab keudeh ipeuéh bak hotel mewah. Sebab di Arab ni kan hana jambo khup ini. Hotel mewah-mewah di Arab. Artinya model-model meutingkat lagèe nyan, hana bubong ni. Artinya AC, AC di Arab, ubé-ubé raya pakai AC ni. AC di Arab, bum, that teuga. Sebab dia tukang that. Artinya lam kama Teungku pasang lampu peunoh lagèe nyoe pasang lampu. Rupanya sidroe ureueng Aceh lagèe nyan Teungku han teungeut malam karena lampu. Sebab dia model geuéh rumoh peuleueh lampu mandum. Rupanya bak hotel Teungku kan model pakai kartu kan. Culok bak pintu, bak pintu kan. Sap, culok kartu, udép lampu, udép AC. Rupanya ureueng Aceh nyoe hana geutu'oh ngon cara peumaté lampu bak teumpat laén. Karena lampu peungeuh that Teungku geujak tarék kartu, crup tarék kartu. Watèe tarék kartu, maté lampu, maté AC. Meusu'um tu. Ka jiteubiet roh ureueng masuk, wah, mata aé taé. Geubeudôh geucok kartu, geuculok lom, udép lom lampu, udép lom AC. Han teungeut cit nyan lampu. Maksud gobnyan geuneuk peulon lampu mantong, udép AC kiban cara. Rupanya ka dua malam han teungeut geuh. Lam han teungeut nyan geubeudôh geudong keu bak pintu kama. Bak pintu kama geupreh lewat awak Arab. Watèe lewat awak Arab, geubrah, geubrah, geubrah ijak awak Arab, karena awak Arab pakai bajèe jubah panyang, pakai jaridah, ijak geubrah, geubrah, geuhôi awak Arab. Awak Arab. Oi, oi, oi. Oh, nyoe panitia geuneuk lakèe sumbangan untuk masjid. Nah, neuba tileng inoe, neutiek laju. Nyang ka bunoe ka lôn peugah, nanti man tutoe lôn peugah laju jak. Ah, ilôn lôn piké nyoe bunoe, yue treun laju. Nah, doa surat, teungku turun, nyoe polemik awak ju. Bukai lé. Ani jak ju, jak ju. Lakèe sumbangan untuk masjid. Nyang siap-siap jeuet. Nyang hana ba péng, talo-talo takue jeuet. Nyang inong-inong, nyang ka tuha, nyang gadi-gadi bèk. Man pakon nyang gadih tuboh hana tuoh, hana gadih lawét nyoe, nyan talôi patui lah pada pohon. Meunyoe meuh jeuet, meunyoe meuh. Bukan, nanti jeuet. Nyan bri atiek 2000 beutamong syeuruga lah, nyan mungkin. Jok péng 2000, beu keu tamong syeuruga, nyan mungkin. 2000 tamong syeuruga, meulah hotel lah nyang tamong. Nyang jok 50, nyang jok 50 ribèe, nyan bak pintoe dong dia. Nyan teubiet lom. 500 ribèe tamong dalam dia. Buka jui. Ka, ka. Cit deungon lôn peugah ureueng Aceh nyoe geuhôi awak Arab. Awak Arab, oi, keunoe. Geukawot, keunoe. Ibeudôh awak Arab ijak. Ijak awak Arab nyan kon kareuna jiteupeue basa Aceh. Kareuna gobnyan geukawot. Oi, keunoe. Ibeudôh awak Arab ijak. Watèe ijak awak Arab, itanyong lé awak Arab, "Ma?" Jadi, ma bahasa Arab, apa bahasa Indonesia, peue bahasa Aceh. Karena bahasa Arab nyan ma, ini nyang beungèh geukheun, "Oh, bèk mama lah." Geukheun bak awak Arab, "Nyoe kutumbok, kaya Umar." Padahai boh tu awak Arab, ubé raya, nyoe tumbok, kaya ngar biti belagu, macam. Ka tahôi, awak Arab ka idong inan. Geukheun bak awak Arab, "Hai, lampu, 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 lampu ka peuleueng hai." Han deungoe woi. Awak Arab han jeuet basa Aceh. Karena geutanyoe ateueh lampu, meu teuh. Meu teuh lampu. Lampu ka peuleueng. Dudoe tinggai, geutanyoe hana jiteupeue basa Aceh. Meukeuduk meukeuseumiké cit lampu basa Arab kiban takheun. Rupanya dudoe tinggai karena dijajah bak dakwah, teuingat geuh makna nur. Nur kan cahaya. Teuingat geuh lampu kan na cahaya. Arti nur. Geukheun bak awak Arab, "Nur, nur, nur, nur." Meutamah brat mumang awak Arab. Dudoe tinggai. Meunyoe nur lampu, ka beutôi. Peumaté kiban cara takheun. Rupanya watèe keuneuk jak haji, ureueng sampéng rumoh geuh nyan na ureueng meuninggai. Na teungku pidato, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Tinggai, "Innalillah," meuninggai, maté. Meunyoe meunan, peumaté, "Innalillah." Geukheun bak Arab, "Nur, nur, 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 innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Keucukup ilham pasal. Nek ulèe kali ngai. Maka lôn peugah bunoe le that model nyan trok u Arab, sehingga hana geutu'oh cara tawaf, hana geutu'oh cara sa'i, malah trok u Arab latah. Nan tu'oh latah. Latah tanyoe eu gob. Di Arab lôn kalon ureueng tueng seumayang, ureueng tueng seumayang, awak Nigeria, awak-awak kulét itam nyan, bu, ipeudeh kran, soe ipeudeh kran bunoe. Watèe ka trok watèe azan, itueng seumayang bu sa. Nyan, watèe ira jaroe. Ira jaroe, teungoh ira jaroe, nyan di miyueb nyan, di ata rah jaroe, iteunaki rah geuh. Iteungoh, iteungoh cok, icok rah muka lôn. Saboh kran nam inan. Padahai hanjeuet nyan, lam tanyoe hanjeuet, itu sudah mustakmal. Awak nyan ipeue mustakmal. Lôn pernah yö, ijak ju peugah, WhatsApp iminah ngon li karena lhèe-lhèe teuk tinggai peugah. Ipeuleumah jeuem bak lôn. The time, the time. Watèe, watèe peugah. Oh han, mubuet ju kah. Tapi na ureueng Aceh beuna nyang mubuet. Awak Arab hana ipakèk tilkôm seumayang, ngon bajèe meunan. Awak nyoe lagèe nyan sidroe keudeh. Ureueng Aceh na nyang ka geuba tilkôm inoe, trok keudeh peusoe langkah keu awak nyan seumayang meunan, meunan seumayang. That le salah, that le salah. Masya Allah. Idéh nyang tajak peugah, aku ho, "Lana a'maluna wa lakum a'malukum," kah amalan kah, lôn amalan lôn. Ureueng Arab dukung na ijak dua ngon peurumoh, nyang meunoe imam mat jaroe, lôn kadang ijak, nyang meunoe lam seugi ijak dua, imam mat jaroe. Sab trok na iduek ngon baca Quran. Watèe seumayang, ibeudôh seumayang laju. Imam mat jaroe meunoe. Aléh peue mazhab. Ka taruhlah awak nyan mazhab idéh na mazhab Malik. Man na ureueng Aceh bubu meunan, nyan kon mazhab, cit paléh buet boh mazhab nyang keuneuk diajak. Dan maka lôn peugah tu bunoe. Maka watèe tawoe dari haji sideh keunoe trok keunoe deungon tidak ada perubahan sama sekali. Na Teungku Haji watèe geuwoe di haji keunong siluweue-siluweue li. Bajèe-bajèe oblong, pakèk taloe taku, ubé raya bak taku. Akhé nyan, oh, teudang cèt mirah lagèe manok Australia wai mata. Na ibu hajah, watèe geuwoe tanoh suci tidak ada perubahan. Mantong lagèe jameun malah parah kadang. Sôk siluweue lagi. Ibu hajah bajèe pas, bak igoe pakèk kawat lom. Akhé nyan kacamata seublah-blah ubé kaca pion Honda. Oh, rebonding, meunan teugering-gering, masya Allah. I luweue cukôp keutat gitu. Ukuran keutat, siluweue keutat lé, rapat punggong, rapat meunoe, geutoh geutot hai teubiet. Enteuk geutrai geutot, geutot hai teubiet, hai teubiet, rapat lé. Ibadah geutot, watèe ék rabah teubiet. Ah. Hajah. Na'udzubillahi min. Mudah-mudahan nyang baru. Maka lôn peugah bunoe na ureueng meutuléh ha, ha nyan gohlom teuntèe apa that. Ya, walaupun bak nan lôn na meutuléh ha cit. Kadang Teungku Harun. Tapi mudah-mudahan. Nyoe keuh nyang peureulèe lôn peugah. Jadi panggilan haji itu rupanya na panggilan Nabi Allah Ibrahim, na panggilan syaitan. Beudôh jak ju artis-artis nong beudôh cok péng lé beudôh jak ju. Di asai kana nyang beudôh woe lé jih. Akai lagèe teuh. Nyan panggilan Iblih. Jadi bèk neupike tanoh suci hana mungken lewat Iblih. Cit Iblih di situ. Ihôi lé, ihôi lé Iblih. Bukan lé. Nyang lôn peugah bunoe, subhanalladzi asra bi abdihi, hamba Allah. Di Nabi Muhammad geuakui lé Allah sebagai hambanya. Geuba lé Allah dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa lé phon. Itu Isra namanya, u langèt Mi'raj. Tapi sigohlom beurangkat Teungku, Allah neupeurintah dua droe malaikat. Allah neukheun bak malaikat Jibril, "Jibril!" "Ada apa ya Allah?" "Mikail!" "Siap ya Allah." "Keunoe jak. Beudôh malam nyoe jak lam syeuruga. Peugöt peungumuman bak peunduduek syeuruga." Karena lam syeuruga nyan na peunduduek jih-jih. Na burak, na budiadari, dayang-dayang syeuruga. Peugöt peungumuman lam syeuruga, yue hias syeuruga beutari kheun Allah. Timbul pertanyaan, geutanyong lé ureueng, "Teungku, geuyue hias syeuruga beutari. Peue syeuruga hana tari, Teungku?" Tari. Karena keuneuk trok jamé istimewa, geuyue beuleubeh tari lé Allah. Satu contoh, rumoh tanyoe Teungku cit ban lheueh tapeugöt, ka lheueh cèt-cèt jotun Teungku kan. Ka lheueh cèt jotun cukôp lagak cèt Teungku, atau na nyang leubeh meuhai dari nyang ka cèt. Meunan tapeukawen aneuk teuh watèe intat linto, i dalam kama na tahias lom. Teuntèe tahias lom, ya. Keupeue? Karena tamu istimewa linto barô tu. Malam nyoe dakwah meusti bèk na hias-hias, bèk na tanyoe Teungku, bèk na bungong-bungong, peue hana jadi dakwah. Jadi, maka peue cit pakai lampu disko, lampu bla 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 bla. Keupeue pakai nyan? Karena jamé istimewa. Itu jawabannya. Meunyoe meunan Allah neupeurintah Jibril peugah bak peunduduek syeuruga, yue hias syeuruga beulagak. Setelah itu, cok pakaian nyang na lam syeuruga. Tacok dua boh keundi. Na muphom keundi? Guci basa geutanyoe. Cok dua boh teumpat, nyang saboh pasoe iman Islam tauhid makrifah, nyang saboh teuk jak cok iman Zamzam. Cok Muhammad, hamba lôn malam nyoe. Operasi Muhammad, plah dada jih, peugleh até Muhammad malam nyoe untuk meureumpok ngon lôn. Nabi Muhammad dalam udeb dua goe geuplah dada lé malaikat. Yoh manyak geusigoe watèe Isra Mi'raj, sigoe dua goe geuplah dada. Keupeue geuplah dada? Keupeue geuplah dada? Geupeugleh até. Sebab nyoe geuplah dada geupeugleh gaki nyan hana mungken. Até tanyoe jak bak bengkel Honda, taeu teungoh ibongkar mesin, tatanyong, keupeue pakon nyang bak geujaweueb ban bocor. Nyang payah tacok nyan layan rah ban Honda tu tadi. Rupanya geuplah dada geupeugleh até. Na ureueng tanyong lom, "Teungku, meunyoe dua goe geupeugleh até Nabi Muhammad, peue Nabi Muhammad brok até?" Kon. Meupakan sidua goe payah peugleh, menandakan até nyoe payah that gleh. Nabi Muhammad contoh geutanyoe. Berarti dum Nabi payah dua goe geuplah dada. Seandainya Allah geuutus malaikat keu geutanyoe seumeu udeb nyoe, kon dua goe payah geuplah dada. Siuroe limong goe payah geuplah. Nyang duek brok até nyoe. Geutanyoe lheueh seumayang ka teumeunang. Brok that até. Geutanyoe brok até nyoe Teungku kon di luwa seumayang, lam seumayang brok até. Ureueng lam seumayang brok até. Kadang Allahu Akbar, geupet mata, oh, ban geubleuet mata geu ju watèe rukuk Allah, mata teupunggong. Tinggai, duta raya punggong. Nyan geuseumiké lé ureueng likot, meunyoe pih nan punggong luweue kolor leumé padum. Lam seumayang geuteumeung pike keu luweue kolor. Nyan kalau watèe rukuk, pula watèe sujud. Allahu Akbar, mata teutepak gob, teutepak aki gob, that anco teupak. Kok itam teupak. Hai teupeue boh limeng. Nyan lam seumayang, brok até, pula luwa seumayang. Nyang keujeuet Nabi Muhammad yue gohlom cok seumayang geupeugléh até. Nyang keujeuet inoe jeuet muphom buku. Nabi Muhammad geuyue cok pakaian syurga, geuyue cok imong zam-zam, geupeugléh até, geuyue peugléh até, geuyue pusok pakaian gleh. Berarti barô fungsi seumayang nyoe ban dua beugleh. Nyang pertama beugleh dalam, nyang pertama beugleh luwa, nyang kedua beugleh dalam. Gleh pakaian, gleh até. Tanyoe ban dua meutepat aneuk gleh. Bajèe kuto até meukurék parék. Aci neueu nyoe nyang akan neupeugah malam nyoe. Keupeue Nabi geupeugleh até? Keuneuk meurumpok ngon Allah. Rupanya até nyoe modal tawoe bak Allah. Neupatéh bah? Meunyoe hana patéh, ulôn buktikan nyoe até modal tawoe bak Allah. Watèe tajak dari hinoe keudeh u timu, atau tajak u barat, setiap ada tikungan ngon titi rusak, asai na titi reuloh, ituléh pamflet. Watèe tuléh bak pamflet nyan, "Hati-hati, jembatan Anda sedang diperbaiki. Hati-hati, tikungan tajam. Hati-hati." Keupeue tuléh hati-hati? Nam pikiran kan? Nam pikiran droeneuh. Oh, pikiran lah. Nyang mé moto ureueng teubleuet, nyang mé Honda ureueng teubleuet. Na ureueng buta mé moto? Na tom ureueng buta geubalap-balap Honda? Hana, ureueng teubleuet. Keupeue tuléh hati-hati? Sebenarnya gobnyan geujak geukalon ngon mata, tikungan ngon mata geukalon, titi ngon mata. Adak meudeh tulésan jih kon meunoe, mata, mata, bèk neupet mata, titi reuloh, reuloh, ureueng keumah-keumah. Teudong moto ngon rem, teudong Honda ngon rem. Kan boleh ditulis, ditulis nyan, "Rem, rem, bèk tuwoe neuteugon rem, tikungan tajam itu, meunyoe hana ka keu lam kubu neudong." Tapi kenapa kalimatnya hati-hati? Pakai tuléh hati-hati, ci jaweueb. Nyan bak ureueng tuléh nyan. Nyoe malam nyoe duek noe ramé nyoe. Keuho troh ureueng. Aci neujaweueb sigoe, pakon ituléh hati-hati, soe nyang tu'oh jawaban, anda berhak mendapatkan hadiah 1 juta rupiah dari saya. Tapi pajak ditanggung pemenang 4 juta. Keupeue tuléh hati-hati? Ternyata meunoe, Teungku. Ureueng meunyoe brok até, titi reuloh han lewat. Igoe ka beuh idong nyang brok até geukheun peue dang-dang, hu geugah bum langue. Aci nyoe lewat nyan kan ngon mata, maka hana tuléh mata-mata. Pakai tuléh hati-hati, lewat ngon até. Nyoe lôn buktikan. Nyoe jalan ka ikoh, Teungku, ka ikoh ngon beko, ka ikoh, icok bak u titi darurat, icok bak u lhèe bak, jikat ipeuduek. Sam lhèe bak. Darat noe lhèe bak, rak uneun lhèe bak, rak wie lhèe bak. Bak u. Sidroe ureueng geujak ngon moto, moto panyang ulèe, moto jih Avanza, Innova, Fortuner kan. Moto-moto panyang ulèe, Chevrolet meusti kan. Kok cukup panyang ulèe jih. Watèe geuneuk peulewat tutu nyan, Teungku. Ban moto pat iduek? I barôh kan? Keu i barôh, ya inoe i barôh, nyoe kamoe i miyueb, keu i miyueb deh bah. Supir pat iduek? Lam moto kan? Supir, Teungku, na deuh geukalon ban watèe geuba moto. Na tom pernah neueu droeneuh meunoe supir watèe geuneuk ba, geuneuk peulewat bak u nyang tutu darurat, geubuka pintoe, geueu deuh ban. Geukheun bak ban nyan bèk ho tajak barang ho, rhot kan, maté kèe-kèe lah. Hana kan? Supir watèe geuék lam moto, sab, thum, geutôp pintoe moto. Ban iyueb. Ipat ban i barôh geuh nyan i dalam. Ulèe moto panyang, han deuh geueu teuh ban. Tapi pakon lewat ijak ateueh bak u nyan. Ternyata, Teungku, até ikheun até lewat-lewat. Pandangan hati lebih tajam dari pandangan mata. Maka até nyoe luar biasa. Maka hati-hati dengan hati. Bèk mayang-mayang ngon até. Até cukup jauh, Teungku, di keumalon, mata han jikalon. Pandangan mata bila ka teutôp, ka padok, han deuh. Tapi até tatôp, deuh jikalon. Contoh nyang paleng toe, ci kalon keudeh. Keudeh na, keudeh, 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 keudeh. Aci neu Mesjid Raya Banda Aceh. Deuh. Deuh, hai kan? Neudong, neudong. Han deuh kan? Han deuh meunyoe taeu ngon mata, tapi cuba pet mata, ingat ngon até, sep na ju. Mesjid Raya deuh mandum deuh. Agak beng-beng nyang tutong nyan deuh deh. Uma nyoe habéh mandum, habéh mandum. Neuteupat mandum deuh. Até cukup jauh di keumalée. Mata Teungku, jangankan nyang jauh, nan Teungku, nyang cukup toe kadang-kadang han deuh kalon lé mata. Aci neu meunyoe até lalé. Meusi até nyoe hana fungsi Teungku, asai susah até, mata nyoe hana yum. Satu contoh. Nyoe lagée adenan payong utoh, nyoe tapeugah contoh. Sidroe utoh Teungku, utoh peugah rumoh. Utoh peugah rumoh watée geuneuk koh kayée ngon timang bapeuen nyan Teungku pasti pakai sipu. Ya, ka sipu, nah. Geucok pensel. Nyan utoh sap, untuk geutarek ceue garéh jih sap ngat teupat. Nyoe cukup sering keujadian bak utoh, nyoe hana patéh tasapat bina utoh tadi nyoe. Cukup sering keujadian bak utoh. Sap lé geuceue geupeuteupat, nyoe geucok pensel, Teungku pensel nyoe pluk geuculok bak punyueng. Bak punyueng geuculok pensel. Geubeudôh utoh geucok laju geukoh gru, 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 gru geukoh. Óh lheueh geukoh nyan geuduek geujieb ié, geupiôh hék dudoe Teungku sampoe dudoe ka jula geuék lom kayée sikrek teuh lom geukoh. Geucok lom siku Teungku. Watée geucok siku, meugeuseutôt pensel. Abéh ngon saboh nyan geuseutôt pensel geudheuh lam mi. Pinah, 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 pinah. Ah, keunoe bak abu sagoe. Gadoh, gadoh, gadoh. Dudoe hai pike geucok labang, geucok ngon labang, ngon labang geuceue ngon labang, ceue geuceue ngon labang. Dudoe hana mangat cit, geubeudôh geujak u keudè, jak bloe pensel sikrek. Geukheun bak ureueng meukat ka bi pensel sikrek. Itanyong lé ureueng meukat, "Keupeue pensel le that na reuncana jak sikula lom?" "Kon pensel nyang kana hana kutuho, nyang bak punyueng alét nyan." Aci neukalon na mata ngon punyueng tapi han deuh kalon. Ya kan? Neu lôn peugah contoh laén, geutôi lé ureueng, karena nyan bak binéh di kuan di kalon. Neu lôn peugah miyueb, miyueb, nyang di kalon mata tapi han deuh, watée até susah. Sidroe ureueng inong di Banda Aceh nyoe nan geuh Kak Mah. Geumeukawen u Sigli. Geumeukawen u Sigli. Watée geumeukawen u Sigli Teungku bak saboh uroe, itelepon lé adoe ureueng nyan. Telepon lé adoe ureueng nyan inoe dari Banda Aceh telepon. Ring, telepon. Geucok telepon. Poh 11 uroe. "Assalamualaikum." Geutôi lé Kak Mah, "Waalaikumsalam." "Soe nyan, lôn kah nyoe?" "Nyoe, Kak." "Peue ni?" "Kak." "Pakon?" "Kak." "Pakon?" "Bapak." "Pakon bapak?" "Bapak, Kak, reubah bak mon beuklam." Nyoe ka susah aju deh. Dia tinggi ikut susah. "Pakon, pakon reubah geuh?" "Reubah. Jaroe siblah ngon gaki hana udeb lé. Hana meugerak lé." "Nyoe bapak pat?" "Bak rumoh sakét." "Rumoh sakét kah?" "Bak rumoh sakét Zakaria." Bak rumoh sakét Raya nyan peue? Oh, hai Zainal Abidin. Nyan sang Zakaria. Zainal Abidin nyan. Berarti Zakaria di nyan. Hai lôn nyoe baru tajak Banda Aceh, baru dong. Bak rumoh sakét Zainal Abidin, teuntèe Kak Mah jih keuneuk, "Mak pat?" Tanyong pertanyaan. "Mak pat?" "Mak nyoe pat." Kajok HP bak mak. Geucok HP lé mak, peuleueh. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Kiban droeneuh, Mak?" "Lôn sehat, Mak. Kah kiban inan Sigli?" "Sehat." "Aneuk, bapak geusakét." "Peue sakét, Mak?" "Bapak geuiék darah, beuklam ipeuriksa lé dokto, na meureutoh darah." Pakon tinggi darah? Beutôi, beutôi. Ngon lôn jih lakèe kureueng, padum beureutoh? Hah? 60, rendah dah. 180. Ipeuriksa darah beuklam 180. Contohnya, hana masalah, dah salah-salah bacut. Bak ayat Quran. 160 atau 180 darah beuklam. Geutanyong, "Pat na pajoh bapak, Mak?" "Hana pajoh sapeue, pi biasa, ya na boh iték masen geucok lam bica." Cukup aneh, boh iték masin, ka masin, ka geucap pucong. Geukheun lé mak, "Mak, kawoe nyak keunoe bapak keuh hana meu'oh saát, ku takot lé peue-peue teutôp batang bapak keuh hana kateumeung kalon." Meusi nyoe bahasa kiban até. Kan cukup susah, ya? Roh takheun mak, mak peugah meunan, mak, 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 nyang keu kawoe laju aneuk. Aja lôn woe ilée, mak, karena aneuk miet bak sikula mandum, galak iwoe, poh 2, poh 1 iwoe. Alèh nyan ayah aneuk miet ka geujak bak neuheun. Ka telepon, hana HP geuh, ka rhot lam ie malam baroe meusigoe ngon nyan rhot. HP geuh ka heng, tapi gobnyan Tuhan bi hana heng. Eunteuk mak jeuet leuho lôn woe, iwoe aneuk miet. Ka keu gét aneuk beuh, ka gét beuh, ka woe aneuk beuh, gét mak gét. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Meususah dah. Meususah, susah até teuingat keu ayah lôn, nyang sapeue geupeugét, peue nyang peugét napa di. Beudah jak magun ju teuingat keuneuk beurangkat woe, geucok geutagun untuk kuah masam keu. Nan tu'oh ka geuh, pakai boh limeng. Rupanya watée geutagun kuah masam keueung nyoe contoh neuh. Nyoe gayong ie bak jaroe, nyoe geuboh ie dalam, geuboh kuah. Rupanya lheueh geuboh asam-asam bacut, geucok nyang panyang geuh nyan untuk teumok kuah nyan. Peue kheun lôn banda cit. Aweuek saban ngon gampông lôn beutôi nyoe cangkôi. Kadang bahasa laén-laén, kadang nyoe cangkôi. Nyoe aneuk payah droen lah lôn droe. Aci neueu keunoe lôn peugah. Nyoe fungsi até, nyoe fungsi até, nyoe keuh nyang akan tajelaskan. Nyoe modal woe bak Allah. Ya, geucok aweuek. Geucawoe lam beulangong. Nyoe gayong ie bak jaroe. Teungoh geucawoe nyoe geurasa. Kureueng sira biôk dan kureueng masam biôk. Kureueng boh limeng. Geucok aweuek karena gobnyan teungoh susah, lagèe geutie ka. Nyan teuk jeuet duek rapat nyoe bak ureueng inong nyoe ka lôn peugah. Geucok aweuek lam geutie geusak, geucok sira geuboh. Geucok boh limeng geurah lom, teungku geuplah-plah boh limeng, geutiek boh limeng lom keunan. Karena ka ipo ie geucok ija geulap kompor. Sampoe-sampoe kompor. Dudoe tinggai hana kurasa lom, meukalon kuboh sira. Tinggai geuteuk ho. Geuteuk aweuek keu geulit ni. Ya Allah, ganggu bak jaroe kadang-kadang. Geuteuk keunoe, geuteuk keudeh, hai beukileh, geuneuk cok aweuek laén, aku bak geubeuet jaroe, bup dah aweuek laén ni geunyong pat. Aneuk, na mata ngon geutik ni. Nyoe neueu mata, tapi cit neueu até teungku, kon cukup jauh dikalon. Sidroe ureueng teungku, ureueng gasien. Beda ngon ureueng kaya. Pat beda? Mandum beda. Ureueng kaya rumoh geuubé raya. Dalam rumoh nyang raya nyan geupetak-petak, geupeugét kama, kama mantong ubé raya. Dalam kama nyan geupetak lom na kama saboh teuk, kamar kecil atau bahasa nyoe kamar mandi. Lam kama manoe nyan na WC, na kulah, na bak ie. Ureueng kaya teungku geuéh malam pakai AC. Tanyoe seuuem geuh nyan leupi. Bak ulèe teumpat éh pakai dispenser. Peureulèe ie seuuem tinggai keujép, peureulèe ie leupi tinggai keujép. Ahli nyan sakét niet, geubeudôh geutoh inan, geuék lom, geuéh teumpat éh. Berarti geuh nyan tinggai geupasoe yong mau dalam, geupeuduek bu ju inan, pajoh lé bu, geujép lé ie, geuéh lé, geutoh lé. Hana payah. Jeuet toh ék lam kama. Tanyoe gasien jeuet tatoh ék lam kama. Jeuet payah pakai pampers. Atau meunoe nyoe, jalan alternatif laén, tamita plastik. Tamita plastik itam lam rayeuk, taduek aju dalam. Tapasoe bak punggong, brul tatoh, tabungkôh, tabuka jeundela, sampéng. Karena di sampéng na lampôh kosong. Keubeutulan bak tageulawa hana taeu malam, meusangkot cuma limeng. Teungoh curoe cukôp tarek, geubeudôh ureueng inong sampoe rumoh, geuapot boh limeng. Geukalon lam plastik kuota meugantung, geucok geuramah-ramah. Geupike-pike adèe Kak Nah di Meureudu. Rupanya adèe Bang Him ureueng sampoe rumoh. Ureueng gasien nunggu. Ureueng gasien hana jiatoh ék lam kama. Teuntèe WC ureueng gasien ilikot mo bak binéh blang. Na bak meuria bak binéh paya. Idéh WC. Watèe sakét ék, geusilak rok geuplueng. Nyang keujeuet sakét nyang jeuet plueng-plueng sakét ék. Maka sakét ék hana ipeugah rumoh sakét. Hantom pernah kali tuléh rumah sakit sakit ék. Sebab beda sakét ék ngon sakét laén. Sakét ék, makin brat sakét, makin teuga taplueng. Geusilak rot geuplueng, geuplueng. Watèe trok bak WC, watèe trok bak WC, siap, nyoe posisi ureueng gasien, sineuk. Kan neupeue-neupeue khém droe neupeue gasien. Jawi nyoe ka kaya ka trok benda. Ha, sineuk, nyoe posisi ureueng gasien. Watèe geuneuk trok ék, nyoe WC pageue plastik. Plastik itam ka beukah lom ka keunong droe. Blah rot noe ôn geuruthong, ôn pisang thon. Alèh nyan na ôn pineung lom geusawak situ-situ nyan. Rupanya teupeu watèe geuneuk trok ék nyang geuduek. Hana geuduek langsong, geuduek lé siat. Geukalon wie, geukalon nyoe. Geukalon u likot. Geukalon u keue. Nyang aneh geukalon cukôp jiôh, keudéh uneuen geukalon wie cukôp jiôh. Di sampéng geuh nyan meuruwa ubé raya. Ai meuthom yue ôn pineung nyan. Mata meuruwa blek, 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 yue tu nyan. Sab geusilak rot geuduek ju. Watèe geuduek geutran ék. Rupanya watèe geutran ék, teukeujot meuruwa itu. Geurubang, geurubung, geurubang, geurubung lam payak, gobnyan pih teukeujot. Sama-sama teukeujot. Gobnyan pih teukeujot, ya, geurubang, geurubung, geuplueng cit. Sira geuplueng beurati, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Nyang aneh, la ilaha illallah, bak babah ék lam bunga. Sampai teungoh geuplueng nyan geukheun la ilaha illallah, raya that geumusu, geudeungoe lé ureueng sampéng rumoh, geudeungoe, "Pakon Kak Mah?" Geujaweueb lé Kak Mah, "Ni eu, ni eu." Bak kutoh ék iteubiet meuruwa. Coba lihat kalimatnya, kutoh ék iteubiet meuruwa. Sebenarnya bahasa yang betul, bak lôn toh ék iteubiet meuruwa lam bak meuria. Tapi dia sambung, bak kutoh ék iteubiet meuruwa. Geutanyong lé Kak Mah, "Raya iteubiet Kak Ni?" Geuseuôt lé Kak Ni, "Ubé raya, ubé raya." Geubeudôh Kak Ni geuceurita bak Kak Nabon. "Hai Kak Nabon, Kak Mah bak kutoh ék iteubiet meuruwa." Geutanyong Kak Nabon, "Raya iteubiet?" "Ubé raya." Geutanyong Kak Nabon, "Meuraya that ék lé buang." Karena bahasa. Bukan lé, ci deungoe. Hana deungoe lé, ya? Lagèe seungab that lagèe maté lampu tu. Ah, ci deungoe. Ah. Ureueng gasien deungoe lé geumanoe hinan WC-WC, hinan mon-mon bak binéh paya. Ka lheueh geumanoe, watèe geumanoe, rupanya na jaréng. Jaréng pukat, ya. Jaréng pukat brôk, eh. Nyan keu ureueng gasien phon, leubeh-leubeh phon ureueng jaoe laôt nyang geucok geuboh sabon geukuet droe. Jinoe ka meukat bak minimarket, eh. Bak supermarket peubloe nyang saboh nyoe inoe lé 15 ribèe lé 10. 10 ribèe lam saboh plastik nyang inoe phon nyang trok boh sabon. Nyan meunyoe tabloe bak supermarket, meunyoe tajak u lam pulo tabloe 30 ribèe, jeuet pageue lampôh. Geugeureupôh manok tabloe pageue. 30 ribèe peubloe. Ilôn uroe nyan ibi pri lé awak nyan. Bukai lôn ibi teubeu nikah ayôn ikot moh, oh nicok ju teungku. Saboh moto buka, saboh moto pri. Bukai lôn bupeue lôn that. Bukai lé, nyoe gasien, teucok jaringan teungku, nyang boh sabon, teuma data pageue geupôh manok, geuboh sabon, geucok geubuet droe, ya, ureueng inong geubuet. Watèe geuuet-uet bak takue, meukeumat jaréng nyan bak taloe takue. Watèe geutarek-tarek, ie geuputôh, geuplôh lah taloe takue likot, geuplôh, geuplôh bak jaréng, sab geusuet, kareuna ie geumeusangkot lom, geucok geupeuduek lah bak palang mon, bak bajèe kutang. Meunan nyoe gasien suet bajèe kutang lah bak palang mon. Geupeuduek ju inan taloe takue nyan supaya bèk timbang bèk tuwoe. Rupanya lheueh geuseumeurah dumpeue geumanoe-manoe dumpeue, rupanya tuwoe geubeudôh geuwoe ju. Geuwoe ju. Ka seupôt, ka mugreb, iazan di meuseujid. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Bèk tulông ka 130 malam, baik. Ka meusti meunoe ureueng bang meuseujid, meusti ka lagèe nyan tu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan ka ibeudôh bulèe tu kan? Hah? Hana beudôh? Kadang meubulèe dan tu beudôh. Rupanya watèe azan, "Hayya 'alas shalah." Ureueng inong bunoe Teungku ka keutinggai keuh. Bah kuat tui seumayang. Na geupuwoe ié lam tima, ureueng gasien. Puwoe ié lam tima geutui seumayang. Lheueh geutui seumayang, geudong bak kaca, jak pakèk teulkong, teungoh pasoe-pasoe teulkong, geu-eu bak kaca, bak ceureumen, rupanya ka hana taloe takue. Eh, ya Allah, dan puwoe taloe takue. La ilaha illallah, ka teuma. Geuseutôt lam rumoh cukôp hék geuseutôt. Sampai keu lé aneuk, "Hai mak, nyak seumayang laju, ka bunoe, ka peue lé neuseutôt?" "Peue kuseumayang, taloe takue gata, mak." "Nyak seumayang keudeh mak, hai, taloe takue nyan jeulamé bak ayah, meunyoe gata nyan kekeng teuh ayah." "Nyak seumayang keudeh mak, hai, habéh watèe deuh neuseutôt lom, hai, pike lé geudong seumayang." Watèe geudong seumayang, Allahu Akbar, alé nèk keu bak palang mon, bak meja tukang. Aci neu mata di kalon tadi. Di kalon di mata. Tapi hati cukup jauh ho likot mo. Meunyoe meunan pandangan hati lebih tajam dari pandangan mata. Maka tanyoe uroe nyoe ho nyang tajak ituléh bak titi, hati, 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 hati. Di mana pun ada titi rusak, mandum ituléh hati, hati. Teukeudi abéh titi lam donya nyoe, pluek maté nyoe. Di akhirat na titi peue? Titi nyang terakhir geuboh nan titi Siratal Mustafa. Mustaqim, Mustafa adik Mustaqim. Di akhirat na titi terakhir bernama titi Siratal Mustaqim. Di sana ada sebuah tulisan, hideh pih na tulisan Teungku, meunoe tulisan jih, "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallahu biqalbin salim." Yauma la yanfa'u malun, uroe nyoe hana manfaat harta, wala banun, dan tidak ada manfaat anakmu. Aneuk hana yum, harta hana yum, illa man atallahu biqalbin salim, kecuali mereka yang datang kepada Allah dengan hati yang sejahtera. Nyan keunyong até woe bak Allah. Keunyong até woe bak Allah. Ureueng nyang seulamat bak titi Siratal Mustaqim nyang gèt até. Maka Nabi geuplah dada lé, geupeugleh até. Lam até nyoe Teungku na peunyakét, cukup le peunyakét lam até. Geutanyoe uroe nyoe nyang tameuubat abéh-abésan Teungku peunyakét tuboh. Padahai peunyakét tuboh bisa peuampôn desya geutanyoe deungon syarat tanyoe saba. Kaya, geutanyoe uroe nyoe sampai han sép meuubat Banda Aceh, jak u Medan, han sép u Medan, peugöt paspor u Malaya tajak. Untuk meuubat ginjal, untuk meuubat kanker, stroke, liver, macam tu. Kan nyan sagai nyang tameuubat. Nyan tameuabéh Teungku. Padahai peunyakét nyan mandum geupeugöt Allah, walau abéh harta meunyoe saba nyoe, teutap geupeuampôn desya. Nabi geupeusakét. Nabi Ayub cukup brat sakét. Nabi Muhammad sampai keuneuk abéh umu mantong sakét. Geupeusakét Allah. Sakét Teungku jalan nak teuingat keu Allah. Keuneuk contoh lôn peugah. Nak teuingat keu Allah. Watèe ureueng sakét meunyoe memang gobnyan na dasar Teungku, teuingat keu Allah. La ilaha illallah. Allah. Allah. La ilaha illallah. Allah. Teuingat keu Allah. Alèh teuingat ureueng cit. Allah, aduh, ma, la ilaha illallah, ma, teuingat keu ma. Untông lôn keulimah, ente sakét teuingat keu lôn, teuingat, teuingat. Rupanya sakét nak teuingat keu Allah. Tanyoe meunyoe geubi seunang sabe Tuhan Teungku, maka tanyoe hana teuingat keu Allah. Keuneuk contoh ureueng ék moto mantong. Meunyoe moto mewah, moto baru, moto-moto gèt. Na tam lé, ya? Lakèe ék moto gob tu. Meunyoe moto baru, CRV, Fortuner kan, Alphard, moto-moto mewah meusti kan, Hummer ataupun peue lagèe nyoe kan macam kan. Moto-moto gèt kan. Nyan moto nyan Teungku karena jigèt Teungku dalam AC leupie bèe wangi, lheueh nyan Teungku harum bèe kan. Musik cukup gèt dalam, peulom suti cukup lagak Teungku. Ipeumusu lom, tung tak, dang, tung tak, dang, tung tak, dang, dang, dang. Nyan boh meusabah lhèe boh bak kaca pion meusomat. Boh meusabah keudroe supir jaroe bak boh anggô keudéh. Boh meusabah meusomat. Di ureueng po moto, boh jaroe dikeudéh bak boh limong, boh meusabah ma api-api keudroe. Mandum ureueng meuasie-asie ulèe dalam tung tak, dang, tung tak, dang, tung. Hana tahu kheun Allah, pajan baru kheun Allah. Dari lalu. Geureubueng la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Beutôi lé likot. Bèk tajam-tajam that. Bunoe 140, hana teupeugah tajam. Nyoe lagèe nyoe tanyoe ramé, soe na lam até teuingat Allah, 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 ya Allah, Allah. Hana, mandum hana. Pajan baru teuingat, yok-yok donya Tuhan. Maka buat gempa Tuhan. Meunyoe ka meuhayun, malam nyoe sigoe meuhayun. Nyoe mandum bak boh. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Meunyoe teuga lom, mandum meuratéb la ilaha illallah. Nyang hantom meuratéb, beurakon meuratéb. Tsunami, Cina nyang meuratéb. Teuh tsunami. Cina geudai plueng, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Meunyoe meunan sakét, ngak teuingat keu Allah. Susah, ngak teuingat keu Allah. Meunyoe meunan bèk yo keu susah. Bèk yo keu susah. Asai ka susah, beuseunang. Susah that uroe nyoe. Uma, pakon lôn susah that? Uma, alhamdulillah. Supaya teuingat keu Allah. Nyan kan cukup aneh bagi ureueng Islam. Susah seunang. Rupanya watèe seunang itulah susah. Entah ka seunang, beususah. Pakon lôn seunang that-that lé hantom susah-susah. Rupanya hana teuingat lé keu. Geutanyoe tabalek deungon bèk saban ngon gob, bèk saban ngon kon ureueng Islam. Geutanyoe watèe susah sayang Tuhan geutanyoe. Teuingat keu Allah. Keucuali na cit nyang model batan, watèe sakét, kon geumeuratéb, geuteumeunak, meunan cit. Meunan sakét bak pu, sakét paléh, keu sabé-sabé bak kèe jah bak gob, hana jikeue, hana ho jah, ya. Nyang meunurot biasa. Meunurot biasa geutanyoe. Ladôm na ureueng bak babah Allah, Allah, Allah. Nyan beurangkapeue ya Allah, meusipak nyan batèe beujak tum, la ilaha illallah. Uma, la ilaha illallah, iteubiet darah. Nyan, teuingat keu Allah. Tapi na model dutung sipak batèe, lam puskesmas. Peubuet lam puskesmas. Rumah sakét dalam tu. Maka geutanyoe nyang tameuubat sakét tuboh, tapi na peunyakét nyang ihu geutanyoe lam nuraka, na tameuubat. Peue ata sakét teungku, sakét lam até, ukeue that jai peunyakét até teungku. Tapi ada ulama-ulama tasawuf geusimpulkan peunyakét até na 10 macam. Sehingga geukheun maksiet batin. Jadi tanyoe na taat, taat lahé, na taat, taat batin, na maksiet, maksiet lahé, na maksiet, maksiet batin. Nyoe maksiet batin nyoe nyang cukup brat, cukup le bak ureueng nyang hana teupeue. Tapi ulama geusimpulkan na 10 peukara, nyoe hana mungken tapeugah mandum pi malam nyoe, sebab inti nyoe Isra Mi'raj. Tapi antara laén, peunyakét lam até nyoe, nyoe le that peunyakét nyang semacam satu paket. Nan jaweueb semacam satu paket. Maka geukheun lé ureueng Aceh jameun, ujub ceumeu'ah, ria, teukabô, disinan nyang le ureueng binasa. Ujub ceumeu'ah, ria, teukabô. Nyang ketiga ni. Nyan peunyakét satu paket. Asai ka na ujub, na ria. Ria nyan até jih. Ujub, merasa diri hebat, ria, merasa bangga dengan lôn keuh paleng hebat lam gampông nyoe. Até jih. Kon ngon tapeubuet. Sidroe ureueng geusok bajèe jah, teungku nyan ka lôn mita ria kan. Ka bajèe jah dua lapéh geusok, nyan tapike, "Hebat bajèe jah dua lapéh." Kadang-kadang teujuak tu. Kadang mita ria, ban tajak pakai ngon, ta ureueng sok bajèe tibai-tibai, peue ria mandum kam teujuak. Kadang teuntèe bak ureueng sok bajèe teubai ria, kadang geutanyoe nyang lipéh bajèe pih ria. Galom teuntèe bak ureueng nyang sok keureubeuen raya ria, kadang geutanyoe nyang teuhah ulèe pih ria. Ria lam até. Sidroe aneuk miet muda ibloe honda igah-gah jalan, wong, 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 wong. Galom teuntèe jih ria, ria bak ibadat. Kadang Allahu Akbar. Pula watèe tarukuk, roh taeu u likot mandum, ya. Meunyoe lôn imum cit ramé ureueng. Teumeung kana u likot. Nyang keu ria, merasa diri hebat. Nyang bak kana ria nyan ujub, maka na teukabô ujong, teukabô. Nyoe peunyakét. Teukabô nyan dubna nyoe, nyoe contoh nyang paleng mubuet lôn peugah teukabô. Sidroe ureueng jeuet geuhafai Quran 30 juz. Jeuet geuhafai, ban 30 juz jeuet geuhafai. Tapi watèe taundang geuh nyan untuk baca Quran, Quran na inoe nyoe, tapeuduek keu Quran. Rupanya hana geu-eu Quran nyan. Geupet mata-mata Quran hana geubuka, nyoe nyan teukabô. Walau beutôi geubaca. Sebab jih pahala baca Quran jih, pahala jih nyoe meunoe phon ban tamat. Nyoe ban tamat Quran mantong ka na pahala nyoe. Singoh nyoe di akhirat, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim." "Wa tukallimuna aidihim wa tasyhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Troh saboh masa geugunci babah nyoe lé Allah, "Wa tukallimuna aidihim," peugah haba jaroe. "Wa tasyhadu arjuluhum," ék saksi gaki. Jadi tuboh nyoe di akhirat mandum ék saksi. Watèe geutanyong lé Allah, itu bak maséng-maséng tuboh geutanyoe. Geutanyong bak jaroe, "Hai jaroe, lam donya kah kusangkot bak si pulan, ho kajak kah? Ho kaba jaroe?" Iseuôt lé jaroe nyoe, jaroe nyoe peugah haba di akhirat, "Ya Allah, detik sekian, jeuem sekian, lôn mat Quran, ya Allah." Ka gleh jaroe. Geutanyong bak mata, "Hai mata, lam donya ho kapakèk?" Geutanyong bak ureueng nyan, "Mata ho kapakèk?" Jaweueb lé mata, "Ya Allah, detik sekian, jeuem sekian, lôn kalon Quran." Ka gleh mata. Geutanyong bak babah, "Ho kaba babah?" Jaweueb babah, "Lôn beuet Quran." Jadi mandum gleh, jadi meunyoe tamah taeu mandum na pahala. Nyan ban hikmah Quran. Sidroe ureueng geutôb Quran geubaca nyan. Nyan teukabô, teukabô, teukabô keucil keu nyan. Nyan meunyoe beutôi baca, meunyoe salah, cit desya geuh Quran nyang hana geuh. Meusti beutôi baca. Bismillahirrahmanirrahim. Geusambông ujong tadi, beutôi, nyang keu nyan teukabô. Meunyoe salah, ka meuramah. Keunan salah, ulôn tanyoe hantom tabaca Quran, sigoe-goe Quran tatôb lom. Keunan ureueng hantom baca Quran, mulai manyak, keutiga, rujik baca Yasin, sudah baca-baca lé. Ka lheueh meukawen. Ata nyoe, ata ka lheueh meukawen, nyoe mak demikian hana wajéb lé baca Quran. Hana payah lé baca Yasin, leubeh-leubeh tanyoe ulama nyoe payah tak baca Yasin. Cit nyoe, nyoe seumiké dalam kelas nyoe, nyoe sibuk nyoe. Nyoe sibuk ngon Facebook, sibuk ngon HP, malam sibuk ngon laptop, di seumayang Maghrib sibuk ngon tujoh manusia harimau. Nyang bak TV tujoh manusia harimau tamah ureueng nonton jroh lapan mandum. Ka julan tu kana filem India saboh. Abéh filem India deungon grong-grong. Pajan baca Yasin, ngon beungoh pulang tanyoe peugawée, ban beungoh ka tajak lom bak kantô. Jadi hana meuteumé lé baca Yasin. Pajan barô baca, rupanya ka tujoh boh aneuk miet meuninggai syedara. Watée geujak bak syedara meuninggai, geuduek di sampéng manyét, geuduek geu-eu ateueh manyét, meugeumoe ateueh, geutak lagi. Geutunyok ateueh manyét, ka lheueh kupeugah bak kah, cit batat ngon patéh. Cit na peunyakét lambông, kupeugah ubé pajoh, beubeuna, beubeuna ipajoh. Geuseuôt lé ureueng sampéng, "Shh, bék meupép-pép." Ya. Beuklam bali keuneuk pulsa geuh 5.000. Buka. Seungab, saba. Nabi meuninggai peue lom tanyoe saba, baca Yasin, Yasin ngat phui mai. Geucok di Yasin keunoe. Geucok di Yasin. Tujoh boh aneuk miet nyan keuh barô geu Yasin. Sira geuklik ju baca Yasin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin baca. Yasin. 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 Mantong adék Yasin. Dudoe geutôb. Nah, geutôb Yasin geukeubah lom Yasin. Hana geu nyang sombong nyan. Padahai meubaca jih. Baca Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Ala siratim mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ban dikeujak keubuat wilayah sini. Kepak nyambung. Ala siratim mustaqim. Siratal ladzina an'amta. Lagèe ureueng dong imum, karena ureueng dong imum, na nyang pernah geudong imum, ayat paneuk jih panyang. Ayat paneuk jih panyang. Allahu Akbar. Abéh Fatihah baca tu, "Wal 'asri, innal insana lafi khusrin, illal ladzina amanu wa 'amilus shalihati falahum ajrun ghairu mamnun. Fama yukadzibuka ba'du biddin, alaisallahu bi'adzim." Tahu Ibrahim makmum. Ayat paneuk kan panyang. Alah, kubuat kena itu. Nah, nyang aneh, doa lam seumayang. Nyang keudua ilmu, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Rukuk, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, subhana rabbiyal azim. Raya keudua tu. Sami'allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Kita boleh rukuk. Amin. Igob Rabbana lakal hamdu mil'us samawati, nyan keu Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi. Doa di seumayang. Lam seumayang. Meuramah. Nyang keujeuet mandum buet payah beubiasa. Beubiasa. Meunyoe tanyoe ka biasa tabaca Yasin buku, tapet mata-mata, maté lampu, duku beutôi tabaca. Tapi meunyoe hana, ya, ya, bunoe, Yasin bak jaroe, ho laén tu. Bukan lé tanyoe lôn peugah, até bunoe nyoe cerita até nyan jikabô. Lam até nyoe teungku na peunyakét nyang satu paket cit, peunyakét iri. Peunyakét iri teungku nyoe peunyakét satu paket. Nyan tu'oh lé satu paket. Lagèe tanyoe bloe lontong. Ban tajak takheun boh lontong saboh, na payah kheun boh kuah jeulaih. Ban takheun lontong, kuah ngon toco iboh ju jih. Paléng-paléng nyang taboh boh manok, bang. Ya, kan? Meunyoe meunan ban takheun iri teungku na dengki, ban na dengki na khianat. Peunyakét iri nyoe biasa peunyakét seuprofesi dan teman dekat. Nyoe peunyakét iri. Seuprofesi dan teman dekat. Meunyoe ureueng toe rumoh teungku nyang lam rumoh, nyan iri gobnyan ureueng rot uneuen rumoh gobnyan atau rot wie. Meunyoe ka rot keue, ka keu rot likot, berarti nyang toe-toe. Sabab hana mungken ureueng di Banda Aceh iri keu ureueng Langsa, nyan hana mungken. Maka teman dekat. Alèh nyan seuprofesi, umumnya seuprofesi. Ureueng cantik iri sabe-sabe cantik. Sabab hana mungken ureueng cantik iri keu ureueng brôk, hana mungken. Ureueng meukat sabe-sabe meukat, dan meukat nyang seuprofesi. Ureueng meukat méuh iri geuh keu ureueng meukat méuh. Hana mungken ureueng meukat méuh iri geuh keu ureueng meukat bodri. Maka lôn peugah seuprofesi. Meunyoe meunan peujabat, sabe-sabe peujabat iri. Teungku, sabe-sabe teungku. Teungku dakwah, sabe-sabe teungku dakwah. Nyang keulieng ni. Beutôi bukan dakwah. Nyoe peunyakét nyoe. Nyoe peunyakét nyoe. Ureueng jak u blang, sabe-sabe jak u blang nyang beutôi. Ureueng toe rumoh, nyoe keu ureueng toe rumoh, ka iri. Nyan ureueng nyang ka keunong peunyakét iri, biasa maté, maté tiglong basa Aceh, maté teupatok keu lé kamoe. Maté tidong ju bak maté, maté, han maté tu gopo-gopo. Ingat nyan sebab meunoe peunyakét iri, kubang geu ureueng sampéng rumoh tetangga sebelah, iwoe moto Chevrolet, ipuwoe parabola, ngon TV, ngon kulkas. Nyan ingat nyan meunyoe keunong peunyakét iri, tinggai geusampôh brôk, geusampôh brôk bak lén, geutiek peunyampôh, geumeusom likot bak u jak lôn goe. Geuhôi aneuk geuh keuneuk ajak. Isok lé aneuk pata mak, shh, bèk ayah tak kamoe cit ka u pata ipo. Ikheun lé aneuk nyan TV ngon kulkas na. Geukheun lé mak, ada TV ngon kulkas. Rupanya ata Nabi peugah neuku meubacut han mubalek. Meunyoe ureueng gèt até gèt muka. Ureueng gèt até gèt muka. Meunyoe ureueng gèt até keunoe keu mata teungku piôh. Neupiôh bak lôn teungku meutuah, ma teungku meunyoe ka trok teungku piôh teungku ya. Inoe teungku, teungku, ma teungku meutuah that teungku neupiôh-piôh bak lôn ya. Até gèt, muka gèt. Piôh teungku muka, muka gèt. Tapi meunyoe brôk até, brôk muka. Nyan kulkas, padahai tulisan ka bangat K U L K A S, kulkas. Tapi gaya hanya kheun, ka TV ngon kulkas. Lidah-lidah tu, padahai kulkas hana peureulèe tu, lidah. Brôk até. Geukheun lom, nyan peue péng paih that ya. Ka geupeugah gob hana paih péng. Igob meunyoe hana paih péng, ibi TV ngon kulkas. Tanda péng paih ibai, jadi bandua peue ibi. Na 3 minggu rupanya tetangga sampéng nyan ka geubloe lemari ngon teumpat éh. Nyan ka peureulèe. Lam rumoh tu. Geubeudôh tetangga nyan rupanya teungku ka 3 minggu lheueh geubloe nyan, geubeudôh geujak u Medan geujak bloe moto saboh. Watèe geuwoe keunoe teungku ngon moto barô nyan geukheun lé peurumoh geuh, "Kakak sampéng ka lam rumoh sakét, tajak hai teupot nyan buya." Geubeudôh ureueng sampéng rumoh nyoe geubloe boh limo, teungku boh jeruk nyan, geubloe boh apel geujak ju di bak rumoh sakét. "Assalamualaikum." Beutôi lé ureueng sakét nyan. "Waalaikumsalam." Nyoe pat boh limo kadang jeuet neupajoh. "Makasih." Peue sakét nyoe? "Jantong." Ureueng iri cit jantongan. Geukheun lom peue jeuet, hana kajak-jak bak lôn sakét. Geutôi lé ureueng nyoe, ka 3 minggu i Medan. Peubuet keu Medan, lôn jak bloe moto saboh jih na adék ka keu lôn cok moto idéh murah bacut nyan Avanza Veloz nyan. Ban geudeungoe nyan lé ureueng nyan teungku meurintat-rintat. Habéh. Geudeungoe gob bloe moto, meulinggai. Meunyoe ipot moto, hancô. Nyan peunyakét iri. Nyoe keuh peunyakét nyoe nyang hana gadôh-gadôh. Peunyakét ujub, ria, teukabô, iri, khianat, dengki. Maka ureuëng bak keuneuk nyan mandum, "Al-hasadu ya'kulul hasanah kama ta'kulun narul hatab." Jadi ipajoh keubaikan lé dengki nyan, dengki rupanya ipajoh keubaikan nyoe. Meusti keubaikan nyoe teungku na 500 thon ka. Tapi meunan tadengki keu gob, meunan iri keu gob, habéh bak 500 thon dalam watée nyang cukup singkat. Geupeugah Nabi, "Kama ta'kulun narul hatab," lagée kayée tho ipajoh lé apui. Peue meukayée tho, Bank Aceh barô that di gampông di uroe habéh. Geupeugét hana leubeh 8 buleuen lom jih bak peugét bangon. Peugét meubuleuen tapi pajoh lé apui na meubuleuen. Siteungoh jeuem habéh. Itulah keubaikan nyoe, apui pajoh lé hasad dengki iri. Nyoe keuh nyoe. Hana nyan na peunyakét lam até geutanyoe lam buku peunyakét tamak. Na tom deungoe peunyakét tamak? Peunyakét tamak nyoe teungku tulésan hana göt, kon peunyakét, tulésan hana göt. Aci deungoe bahasa Arab tulésan tamak keunoe ta, mim, ain. Tamak. Tulésan ta na tom deungoe bak alif ba. Ta hana sita. Jih meunyoe ta bak ujong ta, takheun ta nyan dua boh titik jih, alif, ba, ta. Nyoe ta. Jadi ta nyan meunoe tulésan bak alif ba, ci neupeurati bak alif ba, tulésan alif ta meunoe, alif tidong meunoe, nyan peuet jih raya ukeue meunoe meubu'up basa ureueng Aceh. Ka ya? Meunyoe meunan tanda ureueng tamak raya peuet. Tanda ureueng tamak raya pruet, tapi kon mandum ureueng raya pruet tamak nyan. Bèk asai ka meurumpok ureueng raya pruet, ka tamak nyan. Roh tawoe rumoh mak aneuk miet ka 9 buleuen, tapi nyoe watèe mak aneuk miet gata tamak. Geutôi lé mak aneuk miet adak tamak lôn pih droeneuh tamon. Meunyoe meunan ta pruet raya. Nyang keudua mim, tamak mim. Mim nyan ruhueng teungoh, bolong teungoh. Nyang meunan tanda ureueng tamak pruet raya ruhueng teungoh. Artinya hana sép-sép raya pruet ruhueng raya. Nyang keulhèe ain. Jadi ain, ada tadi lam alif ba tulisan ain, babah ain teuhah nyoe. Meutangah keunan u langèt meunoe teuhah babah, nyan pruet jih meugulong. Meunyoe meunan tanda ureueng tamak, babah teuhah, raya pruet ruhueng teungoh. Artinya sidroe ureueng nyang han sép-sép bak mita raseuki, ureueng nyan geuboh nan tamak. Sehingga uroe nyoe teungku talét raseuki tinggai ibadat, padahai meunyoe talét ibadat, raseuki ilét. Nyan beuneupatéh. Meunyoe tanyoe talét ibadat, raseuki ilét. Tapi uroe nyoe karena talét raseuki, maka tinggai ibadat. Cukup le ureueng gara-gara mandum ureueng. Aci neueu watèe mugreb, ureueng sibok ngon Honda, sibok ngon moto. Meunyoe tatanyong bak ureueng nyan mandum, pakon sibok? Jawaban tentu satu saja. Hana leubeh. Meujuta manusia sibok watèe mugreb, bala peunoh moto. Nyan sipeue sagai nyoe. Tatanyong pata lé seutôt, pruet hana troe. Jawaban kon hana troe sagai. Jawaban mita raseuki, lé péng, lé nyoe urusan, urusan hana pernah selesai. Hantom selesai urusan lam dunia. Buet hantom pernah lheueh. Alian pruet hantom pernah troe. Nyan hana selesai-selesai. Sabe-sabe lagèe sampai kiamat lagèe. Meunyoe meuka, meunyoe mantong talét urusan, taselesaikan urusan, taselesai, buet-buet hana nilai, urusan hana selesai-selesai. Tapi cita ibadat teungku, raseuki setiap tanyoe. Tanyoe ureueng talét raseuki, ibadat teungku tinggai ibadat. Allah geupeurunoe tanyoe, "Idza qudiyatis shalah fantashiru fil ard." Apabila kamu telah selesai salat, fantashiru fil ard. Berhamburlah kamu di muka bumi-Ku, wabtaghu min fadlillah. Carilah karunia-Ku. Artinya, lheueh seumayang beudôh jak mita raseuki. Tanyoe kon bak mita raseuki tinggai seumayang. Nyoe peunyakét tamak. Geutanyoe ipeungeut lé nyum ureueng. Gara-gara bak jak sikula tinggai beuet. Padahai jak sikula nyan gohlom teuntèe teungku, ngon sikula nyan seunang. Aci neuduek neupeuriksa malam nyoe, abéh lôn woe neudata ubena ureueng nyang na di Beurawe nyoe, neudata mandum teungku ci neueu. Soe-soe nyang kaya, neupeuriksa data rumoh, peue nyang kaya nyan mandum jak sikula? Kon. Sebab kayaknya keu ngon awak sikula Teungku. I gampông lôn pih raya ipeugah rumoh. Hana jak sikula Teungku. Sabu-sabu meukat. Ngon meukat sabu-sabu kaya. Meunyoe meunan kaya keu ngon jak sikula. Dum ureueng jak sikula tapi jeuet ka agen moto uroe nyoe bak terminal. Dum ureueng nyang ka S2 hana buet uroe nyoe payah jak baneuhe. Tapi dum uroe nyoe pawang-pawang jak u laôt, ureueng po bot ubé raya rumoh. Meunyoe meunan keu jak sikula, keupeue cit jak lé sikula nyoe? Lôn Teungku lôn malam nyoe, ngon lôn malam nyoe, lôn cukôp pede ulôn. Lôn meusti tanyong lé gob, Teungku droeneuh na ijazah SMA Teungku, meu-SMP hana, SD hana ijazah. Meu-SD hana ijazah, ijazah SD hana meuburoe. Hana meu-SD hana. Mana meunyeusal droeneuh Teungku bangga. Bangga hana sikula. Sebab hana sikula lôn SD kujak sikula, SD kujak sikula, Teungku ngon SD nyan ka lheueh lôn rawot ban saboh Aceh lôn jak ba agama. Ngon SD nyan tiep malam, meunyoe hana patéh neujak nyoe, lôn peuleumah bak kalender, bak moto lôn, Teungku, malam mak meugang piôh dakwah, Teungku, nyan mulai mulod lôn malam mulai. Ban saboh Aceh lôn jak. Hai ukuran hai jak lé. Ngon SD nyan ka trok lôn u kota Medan, ban saboh nyan lôn jak dakwah. Bak Aceh Sepakat di Medan. Ngon SD nyan ka trok lôn u Jakarta lôn jak dakwah, di Pondok Gede, di Depok, di Tangerang, di Cikupa, di Leuwiliang Bogor, di Bekasi, di Klender, di Bekasi, di Tanjung Priok, kan lôn jak u Jakarta nyan. Hai jak lé, pakat ngon jak lé. Watèe macet di Jakarta, 2 jeuem teudong moto hana meungon. 2 jeuem teudong bak jalan. Meunyoe sakét ni, la kuah, la kaca kuah, biar tu. Telepon lewat jam ijak lam kuah, hai kujak. Meunyoe duek nan macet, hai kujak. Sebab Jakarta beuo ujeuen banjir laju. Puhek didik. Artinya watèe nyang peureulèe tatempuh 2 jeuem, payah takeubah watèe 6 jeuem. Nyang keu macet di jalan. Kecuali uroe Minggu na mangat bacut di Jakarta. Sebab uroe Minggu ureueng hana kegiatan, tapi piôh ureueng, pre di gula, pre bantu-bantu nyan keu barô na lengkap di Jakarta. Nyan, ka lôn jak ngon SD nyan trok Jakarta. Ngon SD nyan ka lôn jak dakwah u Kuala Lumpur. Di Kuala Lumpur pernah lôn tuan dakwah. Lôn éh di Pantai Dalam di Kuala Lumpur bak rumoh Haji Sayuti. Ngon SD nyan bak Allah bi, ngon SD nyan ka lheueh trok lôn u Batam. Ngon SD nyan baroesa jihôi lôn u Denmark. Teungku Yusri Putéh jak. Lôn han teumeunjak sibuk that jadwal pat. Nyoe ka ipeugah lom Teungku nyoe ka lheueh ukeue droe, nyoe ka ijak Teungku Mulyadi. Di ho keudeh, Sweden. Hai lôn jak, lôn jak, oh, that nyoe pat nyang toe, Banda Aceh, karang belakang pun. Peulom keudeh. Ngon SD nyan, ngon SD nyan masa boh nyan ka lheueh kujak. Dan Allah ka neubi baroesa, 2000 baroesa, 2014 baroesa, lôn ka leupah u Tanoh Suci ngon SD nyan. Tinggai lôn barô SD kujak sikula, dum nan kuteumeugang, meunyoe kujak SMP jameun, u langét jeuet kupoh. Dan uroe nyoe peue nyang geubi lé Allah keu ureueng laén geubi keu lôn. Hana beutôi. Nyang meunan kon geujak sikula keunan. Kon beungéh lôn keu ureueng jak sikula, tapi bèk sampai tinggai beuet ngon awak sikula. Nyang meunan jak beuet jeuet beutôi. Meusti neupiléh antara dua, meusti neuneuk seumayang. Hana payah istikharah deh. Meusti na sidroe aneuk muda neukui cok piléhan. Lôn peue kujak sikula, peue kujak beuet, peue kujak sikula, peue jak beuet. Hana payah istikharah. Toh jak beuet, tinggai sikula. Lôn peureulèe keuneuk ék anggota dewan Teungku, dum ureueng beuet baroesa lewat mandum jeuet keu anggota dewan. Hilang langgar gabuk PA nyan, mandum ureueng beuet jeuet keu anggota dewan. Ubena pendakwah baroesa mandum, ilôn alah UTD, dan mandum lôn lewat. Nyan, ubena pendakwah, Teungku Yunus, tukang dakwah di Cut, jeuet keu anggota dewan. Teungku Nasruddin Jeunieb, sampai geutreun hai dua lé anggota dewan. Anggota dewan. Teungku Mustafa Tangsi, anggota dewan. Cukup ramé Teungku-teungku lewat dulu anggota dewan. Ada payah kau jak sikula. Nyang jak sikula berapa tu? Malah meunyoe untuk jeuet anggota dewan nyan hana meusti jak sikula. Teungku tapeugah-peugah lawak mantong lewat. Laju mah lewat. Cukup bangai ureueng Aceh. Peulawak ipeuduek keuneuk kaki gak peulawak. Baik beutôi meunoe, inoe Aceh na umpang breueh ngon ideh, tan na umpang péng panéng. Baroesa bak internet, ipulah bak internet, Haji Uma mendukung bahwa untuk bangun bioskop di Aceh, ma Haji Uma paling. Sakét até bah. I ureueng Aceh, teungku-teungku di Aceh ka geukab igoe bèk na lé bioskop di Aceh. Ija nyan jeuet dukung. Ya, piléh lom ukeue, piléh lom. Laén na lom. Ukeue sang si Joni be. Atau si Mando dua boh pilihan. hai patéh ureueng, biak bioskop patéh. Biak peugah saya Jumat, saya Jumat cit buka bioskop, meusyariat Islam, ureueng agam, ureueng agam mandum, ureueng inong, inong mandum saboh bioskop, ipatéh, ipatéh. Ibu. Bak rumoh pula ipatéh, bak bioskop ipatéh tu. Hana mungken, hana mungken. Ya, Aceh beumeunan. Ilôn cukup sakét até, malah na sidroe ureueng inong inoe Banda Aceh, mana beutôi. Pernah bak koran lagèe nyan, sidroe mahasiswi. Dia mendukung untuk bangun bioskop di Aceh. Aneh, Pak, ini jangan lupa meunan ku geudam di mana. Ucap bak mai kon paling. Nyoe duek Aceh tanjoe keuneuk peugöt bioskop. Duek kai meuzina teungku. Ureueng nyoe peunyakét AIDS bah le di Aceh. Pelacuran di Aceh luar biasa lonte cukup le teungku. Mahasiswi-mahasiswi Aceh uroe nyoe umat pun keutat sai ka hana perawan lé. Ka keuneuk peugöt bioskop ma belom. Muka iklan tu ni mula-mula. Kubah tapeudong Aceh, taneuk peudong syariat beugöt, ka trok lé ram jadah nyan beuyak huköm nyang mati. Meunan juma malam nyoe lam mon berarti. Na lom anggota dewan laén model nyan. Nanggroe Aceh, nanggroe ulama, kan meuseujid peulagak teudong pesantren syariat Islam. Nyang deh nyan tadukung. Asai keuneuk peugah agama ka na ureueng mantong. Asai keuneuk peugah beutapusok beurok mandum bèk sok siluweue ka na ureueng peugah. Itu kan hak asasi manusia. Ureueng jih keunan aneuk pang sigoe, keunan model aneuk pang icok idrop iteunda. Aneuk pang icukôp, na cit ureueng bantu. Itu kan hak asasi mereka. Kenapa negara-negara lain kan dibiarkan mereka? Ye, nyan aneuk pang. Leupah aneuk pang nyan tacok ngon gét nyan, pung, dah peuduek. Itu ureueng nyoe ya, cit. Atau ureueng pungo dunia model Honda raya, balap Honda, jak ramé-ramé. Nyan watèe jak ramé, puhul lampu nyan, jalan ata jih. Pageue peurok. Peurok. Ikan kujak jelas di mana. Kau jalan maju dah. Pakai dia. Barô ugoe ubena sang-sang nyan jalan. Nyoe kana model barô lom inoe. Model Honda payang-payang meunan. Bunoe lôn kalon saré saboh ka ancô lé peue deungon tu. Tutang meulengek di nyoe. Ikat lungkai keubeue lom. Ban Honda brok duminang kaca kuah, nampak taplè minyeuk meusigoe ureueng bak Honda. Peue nyan? Cukup kuda-kuda hi, nyan seumayang dah. Wék keunoe wék keudeh, supaya na ureueng Aceh nyang ikot lagèe nyan lom. Ya, keuneuk keuneuk. Pat ibadat hana tapike, nyang teungoh pike uroe nyoe ekonomi beugöt, ya Aceh meunyoe ibadat hana göt, hana göt ekonomi. Iji huköm agama beubeurlaku ngat göt ekonomi. Kon ngon paih ekonomi göt agama göt, meunyoe göt agama göt ekonomi. Meusti di Aceh nyoe beurlaku huköm syariat Islam singoh göt ekonomi di Aceh. Hana patéh. Tapeugah keu syariat Islam beurlaku huköm ceumeucue koh jaroe. Beubena lé ureueng asai ceumeucue koh jaroe. Nyan singoh teungku investor aseng ijak itanamkan saham teungku cukup mudah. Ijak ibuka, itiek barang geubang-geubong hana kacau. Tanyoe-tanyoe mangat udép. Tabloe Honda, saboh Honda barô teungku rumoh seumpét, tapeuduek bak jalan nyan. Tapeuduek bak jalan, tapeuduek buku hak milék, STNK, kunci-kunci tapeuduek, tatuléh meunan, "Kalau berani, coba curi." Ieu lé pencuri, ieu tu Honda, ieu tu jaroe, han keumah. Meuhayeu jaroe ngon Honda. Ikalon ikan tu camat, nama saya droe nyang ka puntong jaroe. Ikan tu peti peuet nyang ka hana jaroe, tikang ka hana iko. Wah, ceumeucue. Hana lé ureueng ceumeucue. Berzina, ureueng-ureueng meuzina rajam. Meuzina rajam, jih na dua macam, na zina, na geurajam, na geujilid, na nyang geupoh ngon awé 100 goe lagèe aneuk Saidina Umar. Na ureueng geujilid, geujilid, na ureueng geurajam, geurajam. Nyang geujilid geupoh ngon awé, geurajam, geutanong sikhan badan, geutanong bak simpang, geucok batèe, tamon batèe rhom, rhom, beukeuneung sampai mati. Meusi nyan beurlaku di Aceh, singoh teungku göt ureueng hana lé kaum zina. Jangankan taneuk perkosa gob, iyue perkosa droe hana. Iduek aneuk inong bak babah pintoe, ngilu kolor rihé na gambang keunoe. Tapeugah, "Eh, pat golom maté dek deungon hirong." Beurlaku huköm jakeuet, ureuëng mandum boh jakeuet. Kon hanya ureuëng jak u blang, tapi ureuëng-ureuëng kaya mandum boh jakeuet. Singoh seunang ureuëng Aceh nyoe hana lé pancuri. Pakon ureuëng nyoe meukat sabu-sabu lé muda lam gampông, ku hana jipeu pajoh. Imeukat sabu-sabu Honda barô cukôp hawai keunan ingat bloe hana peue. Jalan satu-satunya imeukat sabu-sabu, dua boh pilihan, meunyoe kon maté kaya, ija ju buet. Ureuëng nyoe duek imuprang ijeuet ku, imuprang ibloe beudé yak muprang maté si ujong, tapi dalam teuntée sinang imeukat sabu-sabu ju. Nyang ka lheueh jak muprang beurasa sampoe nyoe hai dalam teungoh. Nyan rela maté ureuëng nyan, icok beudé imuprang ureuëng nyan. Lheueh jikoh beudé-beudé sampoe nyoe hai dalam teungoh. Mantong rukok ikai bangon, imeukat ju sabu-sabu. Dua boh cit pilihan, meunyoe kon maté kaya, imuprang ureuëng nyan kalau teuntée kaya. Imeukat sabu-sabu teungku meunyoe hana maté kaya. Dua buleuen imeukat bloe moto barô. Dua buleuen meukat juga di rumoh ubit raya. Lheueh rumoh, lheueh moto barô, pluek idroe pih tinggai kan dalam rumoh. Huköm mudah meucapai. Ipreh bak pemerintah, mati mama lagi, mati bak pemerintah lagi. Nyan cit teungku seumiké juga salah. Kiban nyang peugah salah, meunyoe dukung sabu-sabu sangat merajalela, dia bagaimana kita antisipasi ya? Aci ureuëng beuseunang, syariat Islam beubeurlaku. Ahli nyan lam nanggroe tapeugét kanun, kanun agama. Bék kanun nanggroe mantong, kanun agama. Lagée Brunei Darussalam, ku ipeugét kanun di Brunei Darussalam. Kanun Brunei Darussalam, yang pertama, masyarakat harus bermazhab dengan mazhab Syafi'i. Mazhab yang berlaku di Brunei Darussalam, mazhab Syafi'i. Ahli nyan, mazhab Syafi'i itu juga kanun nanggroe. Nah, kanun nanggroe. Jadi, nanggroe Brunei Darussalam berkanun dengan kanun mazhab Syafi'i. Hana gabuk. Ipeugét peraturan, bila na mazhab yang lain di Brunei Darussalam tidak dibenarkan bermazhab lain. Andai kata na ureuëng bermazhab lain, geuneuk ibadat, silakan. Meusti na mazhab Malik, Hanafi, Hambali, silakan droeneuh ibadat nyan, hana masalah. Nyang bék menyebarluaskan, bék seumeubeuet. Nyang jeuet seumeubeuet, itulah mazhab Syafi'i. Meusti nanggroe tanyoe meunan tapeugah, hana gabuk. Bila melanggar dengan mazhab itu, itu aparat pemerintah yang turun tangan. Treun aparat, pruang brum idrop di aparat. Di masyarakat semua. Ikan Aceh hana mazhab nyan, maka mulai kena palih pun mazhab tu. Kana Gafatar, kana Abraham, hana keduku-duku aliran di Aceh. Pemerintah hana terjun tangan. Yang terjun ke lapangan, rakyat. Ibeudôh masyarakat hingga akhirnya hai fikir na karena kealiran sesat, ibeudôh icok minyeuk jitot, itot rumoh, litot rumoh jauh dulu. Baru terjun pemerintah, ya, drop, siapa yang salah? Macam mana kiamat kena orang yang peraturan? Singoh ke lagée nyoe. I masyarakat hai lé. Tapi coba pemerintah nyang beuseumiké lé pemerintah. Nyoe urusan pemerintah. Asai na mazhab laén nyang lam nanggroe Aceh nyoe, ru terjun tangan, polisi terjun tangan. Tapi hana terjadi. Han brutal masa ni. Nah, beda peugah hana manusia, ini memang pemerintah yang terjun tangan. Jadi rakyat itu apa? Paling dia dah peugah laporan tangan. Assalamualaikum, waalaikumsalam, Pak. Di gampông nyoe na pengajian, Pak, nyang tersembunyi bacut bak rumoh nyan, Pak. Anon tu kan, saya kata pun ureuëng keunong sidroe, sidroe, sidroe tamong. Gét, gét. Saya nyoe polisi jujur, jujur. Hana terjadi, hana teuk rumoh, hana poh ureuëng lagée cok sidang. Ya, hana buet. Meunan cit kanun gampông ureuëng nyoe, tapeugah kanun. Meusti piep sabu-sabu lam gampông. Nyak bék, nyak gadoh sabu-sabu, nyan na cara. Huköm mudah nyoe teutem mandum. Tapeugah di peraturan tuléh rata keudè dan dipiep. Soe nyang piep sabu-sabu, meunyoe maté jih, seumanoe sagai tanom hana jak samadiah. Meusidroe hana soe jak. Soe nyang jak mantong, soe nyang jak bak rumoh nyan, ureuëng nyan duek imum ngon keuchik, kamoe keuchik ngon imum piôh. Keuchik apa keuchik ngon? Oh, keuchik, ke, tu tak hai, apa, keuchik ngon imum. Nah, keuchik ngon. Bék pike nyan. Bék pike nyan, treun keuchik-keuchik, mandum beurangkat desa, tatreun bila boleh. Atau meunoe jeuet peugah. Soe mantong nyang piep sabu-sabu, kamoe han meutuwah lé sebagai rakyat kamoe. Keuchik, hana ka KTP, cabot pulang. Jih hana KTP. Dan hana sapeue hubungan ngon keluarga jih. Meunan peugah peraturan. Cit meunan. Nyan cit lawan jih peugah nyan. Hai jeuet piep sabu-sabu. Tapi hana jeuet peugah, entah peugah di inoe nyang ada peugah. Umar budak lah, tak boleh, tak boleh. Peugah boleh, udah, udah, ini mungkin mikir dah. Gadoh peugah hana peubuet. Ci peugah. Bukai lé, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyoe keuh tapuwoe lam basa cerita bunoe, Nabi geutanyoe geupeugléh até mandum nunggu sifeuet tamak hana, sehingga Nabi geutanyoe hana geulet that donya. Ya, neukalon. Padahai meunyoe geulakée bak Allah Taala donya-donya nyoe iseutôt Nabi bahasa geunoe. Meunyoe geulakée bak Allah Taala gunong geupeugah keumeung lé Allah iseutôt di likot Nabi, tapi Nabi hana peureulée. Maka lheueh geupeugléh até mandum, geupasoe iman Islam tauhid makrifah, syah geutôb dada Nabi. Watée geutôb dada Nabi lé malaikat Jibril dan Mikail, geupeusôk lah pakaian syuru. Meunyoe meunan untuk meurumpok ngon Allah beugét pakaian. Beulagak pakaian nyang meurumpok ngon Allah. Innallaha jamil yuhibbul jamal. Allah itu cantik dan Allah galak keu geutanyoe ureuëng cantik. Beulagak deh. Itanyoe uroe nyoe teungku leubeh siap meurumpok ngon manusia ketimbang meurumpok ngon Allah. Aci neupeugah nyoe siap geutanyoe meurumpok ngon manusia ngon Allah. Sidroe peugawée bank, teungku awak keureuja bak bank, na neueu beungoh iseuek. Sidroe ureuëng inong beungoh geusôk bajée jah, lagak geuh, nyang geujak bak bank. Bajée-bajée jah keunong rok, meunyoe keunong siluweue-siluweue lagak, keudeh geuboh budak, geuboh gincu kan, sab geudong bak bank, ban trok tanyoe geuh kan. "Silakan Pak, silakan bantu Pak. Silakan duduk Pak." Bak jak theng, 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 theng. Nyan cukôp lagak-lagak ureuëng bak bank. Nyang agam ganteng-ganteng, sebab peureulée meurumpok ngon manusia. Cukôp lagak. Sidroe peugawée kantô camat beungoh teungku siap ngon bajée peugawée geujak u kantô pakon, meunyoe geujak sôk bajée oblong, bajée bulat takue geupeucat lé camat. Untuk ya keu pak camat pakai bajée jah. Di pak camat karena beungoh tugaih gobnyan geujak u kantô cukôp lagak pakaian pak camat, pakon ya geupeucat lé bupati. Di bupati cukôp gét bisôk pakaian geujak u kantô, kantô bupati, pakon ya geupeucat lé gubernur. Di gubernur geusôk pakaian, pakaian dinas droe geuh cukôp lagak, hantom geusôk bajée oblong ngon dua li teungku geujak u kantô gubernur. Cukôp gét pakaian karena ya geuh keu menteri. Di menteri cukôp gét isôk pakaian teungku geujak u kantô karena ya keu presiden Jokowi. Di Jokowi cukôp gét isôk bajée geujak u kantô presiden teungku karena ya keu Jokowi. Rupanya teuya keu manusia cukôp lagak geuh. Sidroe linto teungku ipreh dara barô cukôp gron. Dara barô cukôp lagak isôk pakaian bak ipreh linto. Tapi tanyoe tajak meurumpok ngon Allah, adakah secantik itu? U mugreb teungku na thong tasôk bajée jah tajak u meuseujid. Beulagak bajée tajak u meuseujid. Tameurumpok ngon Allah. Tapi ternyata kon uroe Jumaat geujak u meuseujid, helm 350 ribée, 380, na péng geubloe helm, tupi 25 ribée hana tupi bak ulée. Ureuëng agam. Nyang model sôk tupi pèt trok keunan puta keu keudeh likot. Seumayang. Bajée, bajée oblong. Sôk bajée, bajée oblong, likot na tulisan lom. Peuet that jai, na model lagée koran bajée. Ukuran nyoe teugadôh dan baca nyan, abéh Fatihah lalu abéh dibaca nyan. Na nyang saboh model bajée bangunan geusôk geujak seumayang. Bak rueng nyan na gamba grek, grek tulak-tulak batang. Tuléh nyan, "Pakailah grek Arko, tinggal sorong." Bak sagoe blah radeh na nyang tuléh, "Minumlah Lasegar agar hilang panas dalam." Bak sagoe blah radeh teungku ngon bajée partai geujak u meuseujid, bajée PDI, bajée Golkar, bajée PA, aléh lheueh keutubah na rencana kampanye lé. Hana siap meurumpok ngon Allah. Dak meudeh beulagak tanyoe meurumpok ngon Allah. Itanyoe tajak u meuseujid neupeugah khusus zinatakum indal masjid, ambillah hiasan kamu dikala kamu ke masjid. Watée jak u meuseujid sôk hiasan beutôi. Sidroe ureuëng agam tajak u meuseujid beulagak pakai jeuem-jeuem meuhai, peunoh na incin, sôk incin-incin. Beulagak tajak u meuseujid, sôk bajée jah. Meusti bajée na 10 boh di rumoh lamari, cok bajée 10 boh atô. Kalon dong, kalon peurati, 10 boh nyoe teuh nyang paleng lagak. Cok nyang paleng lagak, nyang paleng meuhai, sôk jak u meuseujid. Aci lôn boh contoh, nyang lôn boh contoh Allah Taala meunoe neukheun. Neupeugah lé Allah, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Jika kamu pandai bersyukur, akan Aku tambah kedua. Makna syukur teungku tapeuleumah bak Allah, peue nyang geubri lé Allah. Satu contoh nyang paleng toe, sidroe ureuëng inong malam nyoe di Beurawi. Ureuëng inong nyan geumeuka oi cukôp treb, ka pernah geudeungoe-deungoe lôn dakwah melalui HP. Geudeungoe sabe bak HP, malam geupeuduek bak punyueng geudeungoe, tinggai geupajan keu meurumpok ngon Teungku Wahid nyang tiga. Rupanya geudeungoe teuk na dakwah lôn sinoe. Bunoe teungku, bunoe geubeudôh ureuëng inong nyan geujak bloe di ija krông siôn. Geubloe ija krông siôn teungku nyang meuhai bacut, geukalon nyoe motif nyoe, nyoe lagak geusôk teungku, geupasoe lam kadu. Nyoe contoh, daleh pih hana ureuëng peubuet, hana ilham trok bak keunan lom. Ya kan? Geupasoe ija krông lam kado, rupanya watèe jeuet dakwah lôn jak meurumpok ngon lôn, geukheun, "Teungku, assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Teungku, lôn Teungku na nazar bacut ngon droeneuh Teungku, nyoe pat seudeukah lôn keu droeneuh Teungku. Teungku meudoa keu lôn Teungku, beuseulamat iman watèe maté lôn. Dan beuseulamat aneuk-aneuk lôn Teungku bak titi siratal mustaqim. Teungku meudoa keu aneuk lôn beusaleh, aneuk lôn, lôn beugöt, Teungku beusaleh lôn." Lôn seuôt, "Insya Allah, nyoe pat seudeukah lôn Teungku." Rupanya lôn cok ija krông nyan, geuh ka geu-eu watèe geubloe. Lôn cok ija krông nyan, lôn buka lam moto, ban lôn eu ija krông. Masya Allah. Göt that akai ureueng inong nyan. Keubeutulan ukeue nyoe Muharram. Nyoe contoh, ukeue Muharram, undang lôn keunoe gampông nyoe. Lôn sôk di ija krông ata geubi lé ureueng inong nyan. Watèe lôn dang keunoe sampéng Teungku lôn jak, keubeutulan ureueng inong nyan na, inan lam kawan nyan. Geu-eu keunoe ateueh lôn. Geukalon di ija krông nyan kiban bangga nyan bah. Teuntèe geukheun lé ureueng inong nyan, "Tingkri ija krông lôn le." Ternyata, watèe tapeuleumah bak ureueng nyang bi nyan, bangga ureueng nyan. Allah demikian. Oh, lé geubi keudroe tapeuleumah u rumoh Allah tajak, bangga Allah Taala. Nyan kheun Allah. Meunyoe ka syukur, ka preh beuh utama. Nyang geulantoe tapeugah bak Allah, "Ya Allah, péng nyang neubi baroe, ya Allah, lôn bloe bajèe nyoe, ya Allah. Nyoe keuh bajèe barô, ya Allah." Ya. Oh, kheun Allah preh beuh bila. Silop, beusilop meuhai tajak u meuseujid. Gadôh Teungku. Nyan bèk tapeugah lé-lé, kalau bèk peugah lé. Beumeuhai mandum tathô, mandum beusilop meuhai. Aneuk reunyeun peuet ngon aneuk reunyeun meuseujid beumato silop meuhai. Di watèe Pokololo aneuk reunyeun peurtama. Reunyeun keudua Mirado. Reunyeun keulhèe Neckermann. Reunyeun keupeuet Carvil. Ban taeu na ureueng sôk silop Swallow, tacok takoh dua langkong brôk. Maka peue boh silop Swallow kok Teungku, nyoe keuh nyang bahaya that. Gara-gara Swallow keuh gadôh Mirado. Silop Swallow 12 ribèe, Mirado 200 leubeh ayue. Teugoe ka geusôk Mirado, itanyong lé peurumoh, "Eh, ka laén ka silop?" Geuseuôt, "Meutuka." Aci neupike, "Eh, meutuka Mirado ngon Swallow." Iji rukok biasa meutuka nyang saban, nangko rukok Samsu Black, kali tapluek, meutuka ngon Samsu biasa. Wajar Samsu ngon Samsu. Nyang aneh Samsu Black ngon rukok Olipah meutuka. Swallow, meunyoe Mirado meutuka ngon Pokololo. Wah, oke lah. Nyoe pat Swallow ngon Mirado ngon Swallow meutuka, nyan Swallow nyan nyang aneh, uneun mandua awi lé tho. Nyang keujeuet tapeugah peuraturan, hanjeuet sôk Swallow jak u meuseujid, beusilop meuhai jak u meuseujid. Nyan hana dah beusilop meuhai. Ban tameuratéb di seumayang, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Ingat, "Icok Neckermann lôn, icok Neckermann lôn, kucok Pokololo jih, la ilaha illallah." Geutanyoe meukarat-karat teubiet meuseujid, ka yo keu gadôh silop tu kan. Meunan, "Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum," pru teubiet nyan, teubiet phon jak cok silop gob. Gadôh lé silop gob. Nyang gura akai tanyoe ban gadôh silop tanyoe ban tateubiet nyan pap nèk. Ka gadôh silop. Jak seumayang model jak cu silop gob. Pancuri. Cit ié hana göt. Teuthèt bak mai keuh hana. Nyang teungoh wét-wét gadôh silop. Macam dudoe geukheun. Ah, dah kacok silop, kacok silop. Ha. Bunoe peugah tukang ié hana paih, hana paih, hana paih. Nang gura geuteubiet ureueng ukeue, geuteubiet seuratéh lagèe nyan lom, meucucu ata silap mandum. Jadi nyang teubiet terakhir that Teungku Imum nyang keu nyang hana silap. Hana geuteumeung cu pih ata goh hana silap, peue cu mat. Maka geutanyoe tameureumpok ngon Allah beugöt. Inilah hikmah daripada Isra Mi'raj. Yang pertama geupeugléh dada Nabi, yang kedua geupeugléh pakaian. Itulah syarat meureumpok ngon Allah, barulah sembahyang nyang geutueng lé Allah. Tanyoe lagèe nyan. Jadi meunyoe na rencana keuneuk seumayang beugöt. Aneuk miet muda, uroe nyoe item seumayang, ijaga seumayang nyang item. Aci neueu hana siap seumayang. Ipakèk bajèe-bajèe oblong, siluweue li. Nyan meunyoe bak lôn deng meusaboh tan seumayang. Nyang sôk siluweue li pakèk bajèe oblong, bajèe bulat takuai. Bajèe-bajèe pas, meusaboh tan seumayang. Meunyoe hana patéh keunoe ni ék, lôn eu, lôn praktek lôn. Si ék keunoe sidroe, lôn ukur peuleumah nyoe ada lôn. Ijih bajée ureuëng tuha jameun Teungku geupeugah bajée, sineuk keunoe. Nyoe kon keuleumah bajée barô bajée tuha. Nyoe asli bajée tuha, geutat ka bajée nyoe, nyoe barô untuk. Pendakwah nyang hana niki nyang keulung, keulung, sakana juga dia. Ha, nyoe bajée jameun, apa ya? Pha apa ya? Dari depan batas 'oh pha apa ya? Meunyoe dari likot, lakée meu'ah kon tapeuleumah ruweueng. Ya. Ujong bajée dari likot tutup boh punggong. Dari belakang tertutup telur pantat. Dan di dalam mana tu? Hai boh, boh pantat, Mas. Mesti boh manok pun tu bisa. Telur, berarti pantat, punggong, pantat, berarti telur pantat, betul. Aci ni, ha? Ujong bajée rah likot, tutup boh punggong. Rupanya hikmahnya meunoe. Peugah bajée jameun panyang, watée ka rukuk, ha. Ada Allah, watée peugah Allah meunoe, nyoe geutiek meutarek jih. Iék bajée. Nyan. Ka iék bajée, nyoe rak likot iék cit. Ileue, sileue geutanyoe deungoe nyan. Watée ka teupat, itreun jih. Hana mungken ileue iék. Watée sujud, Allahu Akbar sujud. Nyoe bajée tanyoe itreun ju peudeh keudeh. Watée ka sujud. Sileue tanyoe kareuna boh punggong tanyoe meunoe teungku keunong teuôt, jimeutarek u likot ijak. Ileue meutarek u likot, bajée jak ukeue, neudang rot ateueh, ruhueng punggong u langét. Nyan ka ureuëng seumayang, ureuëng peukiek punggong u langét, nyan. Nyan meunyoe nyang teumbon-teumbon ngon saré meunan. Meunyoe nyang keujeuet sibak jisok ileue kan ada tuwot. Nyang keujeuet hana siap seumayang. Hana siap. Meunyoe deuh sileue kolor kana watée sujud, noe deuh sileue kolor nyan bateue seumayang. Pakon? Sebab meunoe cit, aurat ureuëng agam, aurat ureuëng agam di ateueh pusat. Di pusat nyoe ya, nah. Berarti payah tatôb di ateueh pusat. Ureuëng sôk siluweue kolor, pat geusôk siluweue kolor? Kan di miyueb pusat. Na tom neu ureuëng sôk siluweue kolor trok dada. Meunyoe meunan di miyueb pusat, di miyueb pusat. Sama dengan, iji meunyoe i ateueh rak-rak keu di ateueh pusat, nyoe ilikot, ya, ha? Meunyoe hinoe rak noe, oh noe, ilikot payah tapuba jih, meusanteue. Meunyoe tagidang meter, sab, tagidang meter, rab, tatarek keunoe, pusat tanyoe, simeter i teungoh. Jadi, watée tabeuda rak likot, beusimeter i teungoh, tatôb rak likot. Nyan baru tutôb. Itanyoe kan, rak keu tapeuék ilikot itreun. Maka kolor di miyueb pusat. Jadi, tingkat di miyueb kolor, berarti di ateueh nyan mantong aurat sama dengan ureuëng nyan hana geutôb, rugoe seumayang, rugoe seumayang. Maka kôb le rugoe seumayang. I seumayang item ijaga seumayang hana itu. Ureuëng inong nyoe seuring that-that ureuëng inong. Bék nyang bak artis, lôn artis nyang meulimong hana kupeutih. Idroeneuh bak artis, ya kan? Cina. Ha? Tôb aurat lam seumayang, tôb aurat lam seumayang, nan teuroh aurat. Hana patéh kalon kitab, guna kitab, ka eu lam kitab. Aurat ureuëng inong watée geutueng seumayang cina, muka nyoe, hai muka. Nyoe, keueng nyoe. Watée neumat bak tuleueng keueng nyoe, nyoe pat hinoe muka. Watée neurah payah u yue pih. Watée neurah muka beulewat u yue. Pakon meunyoe neurah hinoe paih, kadang-kadang na nyang hana keunong di bateue seumayang, jadi gak beulewat lagée ureuëng peugah tutu jih. Meunyoe lueng 3 meter, tapeugah tutu 3 meter seungoh beulewat. Nah, bék rét lam lueng nyan. Ah, beulewat keunoe, nyang yub takue. Meunyoe meunan, watée tatôb aurat, aurat nyoe, nyoe yub keueng, nyoe aurat. Muka, nyang geukheun muka nyoe, keueng nyoe. Meunyoe meunan yub keueng nyoe aurat. Nyang keujeuet watée neusôk teuleukom beututôb keueng. Ya, beututôb keueng. Nyoe keueng beututôb. Ureuëng inong lawét nyoe teupeu hinoe geuikat teuleukom bak takue. Meunyoe neusôk lagée jilbab nyang lagée neusôk jilbab nyang deuh keueng rayeuk, bateue seumayang. Maka lôn kalon artis-artis mandum lagée nyan. Nyang beugét. Beugét. Hék nyoe seumayang pula pingkui droeneuh neubuka aurat bateue seumayang. Maka hati-hati, meunyoe ka neutem seumayang, neujaga seumayang. Cara jaga seumayang, jalan satu-satunya beuna beuet, beuna beuet. Nyoe nyang penting that, beuna beuet. Dan bék jak deungoe ata gob. Itanyoe i Aceh na ulama, lagée ulama Aceh peubuet. Meunyoe tadeungoe ata gob meuramah, ka lôn peugah, u Arab tajak meuramah. Di Arab teungku ibaca Fatihah nyang kheun bismillah. Artinya kunut suboh hana teungku. Di Mekah hana kunut suboh, di Madinah hana kunut suboh. Nyoe ka beuhe lôn peugah, bukan lôn ka trok keudeh lôn jak. Hana. Di Madinah ibi watée keudeh meusti tabaca, abéh. Di Mekah hana teungku. Sami'allahu liman hamidah. Allahu akbar. Keudeh lôn hana deungoe baca kunut. I Madinah idong, di panyang Madinah. Madinah treb seumayang. Si tarukuk Allahu Akbar nyan, meunyoe tabaca Subhana Rabbiyal Azim, 11 goe tabaca, mantong piôh. Meunyoe tasujud, goe treb sujud. Ibaca ayat panyang-panyang. Meunyoe i Meukah meukarat, sabab na ureuëng tawaf. Nyang keujeuet meunyoe nyan ya eu nyan ata nyan hideh neupuwoe keunoe droe-droe meurama. Di Madinah uroe nyoe Teungku, Meukah Madinah nyan ka dikuasai lé Wahabi. Wahabi. Nyang keujeuet uroe nyan ka trok jih Syekh jih, bak nyoe Syekh Jabir nyan. Syekh Jabir nyan ka lheueh pidato di Beureunon sampai geupeugah nyan tarawih lapan rakaat, kon 20. Itanyoe di Aceh ubena ulama 20 seumayang. Nyan meunyoe neuk seutôt Syekh nyan ka keu ujong Syekh Cong lom. Nyoe keu bèk Syekh Cong, nyoe na Syekh droe, na ulama droe teuh. Teuka hana muphom lé, na lam ateueh mantong, na pesantren, na ulèe titi mantong plueng keudeh, nyang tanyong keudeh pasti, dan peue nyang ka geupeugah lé ureuëng nyan, insya Allah. Meunyoe ragu cit nyan, plueng lam noe keudeh mantong na ayah di lam noe atau abi lam noe, mantong na Abbas Asnawi keudeh. Tameulakèe ulama-ulama nyang beupanyang umu neubi lé Allah, na pat teumanyong ukeue bèk sampai aliran sesat nyoe. Aliran sesat hana that yo teuh, tapi nyang yo nyoe sesat tanpa aliran. Nyoe nyang brat yo. Mudah-mudahan hadirin yang berbahagia, nyoe keumantan yang dapat lôn tuan sampaikan, tanpa terasa jam poh 12 lewat 15 menit waktu Indonesia bagian Berawi. Itu bagian gop, bagian droe ju. Sebagai penutup, tabeuet jaroe lam doa. Ya, nyang doa nyoe ngon Allah, kon keu lôn. Kon ngon lôn, ngon Allah urusan. Khusyuk hana khusyuk urusan droeneuh. Nyang yakin droeneuh keu Allah neubeuet jaroe, hana yakin neubeuet punggong nyawa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا يا الله بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا أقصى الغايات في الحياة وبعد الممات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. ويا قاضي الحاجات، يا مجيب السائلين، يا رب العالمين. يا عليم أنت تعلم حاجاتنا ومقاصدنا وما نحن فيه ونرتجي، فامنن علينا بقضاء حاجاتنا يا الله يا أرحم الراحمين. يا عليم أنت تعلم حاجاتنا يا الله، فاقض حاجاتنا يا كريم، فاقض حاجاتنا يا رب العالمين، ببركة شهر رجب، وببركة مكة المكرمة، وببركة كعبة بيت الله، وببركة مدينة المنورة، فاستجب دعاءنا يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولجداتنا ولأستاذنا ولقراباتنا ولأهل بيتنا ولجيراننا ولأهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا الله يا رب العالمين. اللهم سلمنا وسلم قلوبنا وسلم توحيدنا وسلم معرفتنا وسلم إسلامنا وسلم أموالنا وسلم أجسادنا وسلم أهل هذا الجماعة يا الله. سلم أهل بيتنا يا كريم. سلم أهل بلد الآتيه يا الله من القوم الظالمين. سلم أهل بلد الآتيه يا الله من القوم المنافقين. سلم أهل بلد الآتيه. Aceh, ya Allah, minal qaumil murtaddin. Bi barakati syahri Rajab, wa bi barakati Isra Mi'raj, wa bi barakati Nabika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal du'aana ya Rabbi Maulana innaka antas sami'ul alim. Wa tub alaina ya Rabbi Maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma a'ti baladina Aceh ya Allah minal qaumil kafirin. Allahumma a'ti baladina Aceh ya Allah minal qaumil munafiqin. Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil. Innal batila kana zahuqa. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Oh, na mantong leubeh dan kureueng-kureueng dan leubeh lôn tuan lakèe meu'ah. Akhirul kalam. Usikum binafsi wa taqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Teungku Abdul Wahid terbaru tahun 2025. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.